kachan ho hi. Seichoi le lou thei kahi poi. Thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding ham? Huhhingna chu khon bang domsang intin, Pakai min in taovinge. Na maicham punga katep thu theng ho, ui bang jam in kapha nei sohpe. Angkoi toh kichenna kum 50, Golden Jubilee nei musah tai. Thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding ham? Huhhingna chu khon bang domsang intin, Pakai min in taovinge. Hamjang nei bohna, tu le chate ho, chihna themna damna in sauvin, gol le pai khup tin nangman hinsah. Aminu loiyan hung thang hen. Thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding ham? Huhhingna chu khon bang domsang intin, Pakai min in taovinge. Kei le ka insung mite vang Pakai, nangma kin bol in eipui jing un. Na gam theng lhun ding ka ngah nau mun, leiset a nei chan lha lou jen un. Thilpha sim jou lou eibolpeh jeh a, Kum teng le ikim nei pi jing. Ka lungna ka gel lai jin jong, nangma in na hesoh in nei pi ji ta. Ka thum teng le Pakai nei pi ji ta. Kei dinga lhasam le hinglou ho chu ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pi ji ta. Lungset le ngailutna a dim Pakai, ijakai bulhingsetna nei na hi. Nangma koma tao jing jeng te chu, nangma in bulhit peh louna nei ngai poi. Ka thum teng le Pakai nei pi ji ta. Kei dinga lhasam le hinglou ho chu ijakai ka simmo le. Sun pha, ibonchauvin. Pakai pha. Phat jousen. Loupina Pathen chang hen lang. Program ho kan sim lhah masangin Bible chang khat hin sim inge kati. Leviticus bung 25 chang 11, 12. That 50 years shall be a jubilee for you. In it you shall neither sow nor reap what grows of itself, nor gather a grapes from the undressed vine. For it is a jubilee. It shall be holy to you. You may eat the products of the field. Bible chang simnauva Pathen in phatthei boh piu hen lang. Tuni ipu kimkhatna dingin ipu ipi hintin, kimkhatna dingin inu ipau hintin. Tuni a kum 50 chan Israel chate Pathen in ahin pui a, kum 50 alhin teng le celebration abol uva, ngaidamna lungchang le kilungsetna lungchang lungthim ana nei bang uvin, tunin isah tah u, inu ipau, ipiu ipu, Pa Sengkhomang le Nu Lamneiting, kichen kum, kum 50 lhinna. Tuni hi adeh in chulai a kum 50 celebration ibol teniu kapi le kapu hi avangpha lheh jingin. Tuni hi February 14 ahin. February 14 hi vannoi leiset a mihemte jousen akideinau le, akingainau le, akilungsetna te ho nasatah a achoh hing kit nau le, asemthahna mo khat chu ahin. Happy Valentine's Day. Khoveng u tile program alhangpi hin simdoh inge kati. Kipana maicham kin gon, amun Pa Sengkhomang te in Bazar Veng Tuibong. Anikho 14 February 2026 Saturday. Aphat pung 1. Kin thempu Reverend Lhunkhone Doungel. Program chi ding dan. Phatvop Paul H Mate, kei kahitan, mipi lasah khomna, thilpha imu bang un, program anung lama chun um intin, phatpat taona Upa Thonggin, taopehna le song hondohna kin thempu, vahchoila Pa Lenchung Haokip, houlimna kin neite ni, tute chate phat, pute phat, Upa Kholneilom Vaiphei, amaho phat hung intin, vahchoila Nu Hoineilam Cheo, houlimna TSIK Tuibung. Anina a houlimna houbungte phat, houbungte phat joule, tunia inu, ipau, ipi, ipu kum 50 lhinna jeh a kipapina phat mang nom ahilouleh thilpha bolna a thilpehna phat hung kihong ding ahi. Kipa thuseina Pa Ningthenlal hung hintin, aban le insung bepa hintin, phat chai le ankong taona Upa Khupthang. Program gongtu ECA Church Committee le insung mite. Program pentui a ahilouleh ana kitatdoh mai hijongle Pathen in tuni anikho le amun aphat dungjuiya gamsung boina hahsatna chom chom toh eichom khen uva, hitobang kin loupi tah Pa Singkhomang le Nu Lamneiting, ipi le ipu uvin, kum 50 lhinna te ho dama eimusah u, Pa Pathen loupina le choiatna pe masapen uvin, tuhin program vache dungjuiyin ibonchauvin ana dingkhom u hitin. Mipi lasahna thilpha imu bang uvin ti program anung langa ma chun aumin, hiche ana sakhom u hitin, chujou tengle phat pat taona Upa Thonggin in eineipeh diu ahi. Ibonchan ana ding u tin. Thilpha imu bangin, koiman amu thei pon. I Pa gam thil ahi, leiset mi mu thei lou. Ei khan ponte, ima chan jong Pathen ngailutna a konin. Asan jeh thei lou, athu jeh sei thei lou. Ngailut chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mithengte ho, nangho vana mithengte ho, aloupi jeh neihil thei u. Tao te. Loupina le choiatna dimset, ngailutna khotona dimset, kakipah uve Pakai Pathen. Tuni nikho pha, phat pha, phat hoi nangman neipeu chu. He Pa, pentui a hung kisun, kana gelkhom u, insung mite, inneipa, Pa Singkhomang le Nu Lamneiting, chule insung mite hon program ahin sem u, kum 50 lhinna akichen kal hon, melchihna nikho, sungtunna te ho, Pa Pathen hitobang phat pha phat hoi kin gon program hung kisem te ho nangman nikho neimusah tah jeh uvin, damna phat pha neipeh jeh un namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Lungsetna le hepina dimset jing ka Pau Pathen, ka sopi pau Pa Singkhomang le ka sopinu Nu Lamneiting, chule chate tute insung mite ho jouse nangma achesa phat ho nangman nahin chena nahin vena, hiche kipana te ho program te ho He Pa, o nangma loupina, nangma chu akipana, nangma min loupi dopsangna nikho mang thei a amaho jal namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Tuna kakimanchahna diu ijakai, conductor ahi, chule kin thempu ahi, thu hin sei ding, navahchoi la hin sa ding, ijakai kakimanchahna ho jouse uva He Pa nangman neiumpi uva, Sung le pou a eisuboi thei ho, Pa Pathen, Diabol natoh theina um thei ding ho jouse a kona nangman neichom khen uva, kaphat ho apat apat a akichai chan a nangman khat cheh a neiumpi uva, He Pa, tuni program te ho jouse hi nangma min loupi ahina, nangma hung kichoisang a, phat te ho phatecha chai thei dingin, nakhut theng nahin lhan in, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Abana hi kin thempu taopina le song hondohna kin thempu hung hi ding ahin. Hiche masang chun mipi ahung jousen, tunia kapi le kapu hi Golden Jubilee mang teni hi hoi isah soh kei nauva mo. Khatvei mong mong hung kichibai hon o, hung kisat hon jap hon o, chibai hung kibol mong mong hon o. Tawan lang chibai kibol hon o. Pathen thangvah in um hen. Amen. Kum 50 mi tampi namu nom a mu theilou lai a, tunia mel hoitah le gollhang nungah kiti le, ajou gal le, hung kigollhang sah, hung kinungah sah behseh hon intin. Pohthatna koi jing nalai Pa Pathen ithangvah uvin, Pathen phattheiboh chang pumin, kin thempu in aphat hin kilah dingin kahin temin ahi. Amasapen in tabang phat pha hinkho le damna mantam tah eipeuva program ini gon ho, gamsung boina hahsatna ho jeh a bolmo imo a umlouva, igon bang tah uva phatecha a phat pan thei a ium tah jeh uvin, hitabang phat pha eipeuva i Pau Pathen amasapen tah in thangvahna kahin pe e. Chule tuni nikho hin langkhat a kagel a le kakiphatlam in, langkhat a kagel a le kakipah in, hichan a Pathen in kapu le kapi kichen kal kum 50 chan amu lhon a, amani sung melchihna sung ho hondohna le taopina phat mang dinga kaum hi kagel a le, ajeh kati bangin langkhat a kagel a le kakiphatlam in, kakisong lal in, ahinla langkhat a kagel a le Pakai lhacha khat hina a, kei jong hiche kin a pang thei dinga kaum a, amani le insung mite deisahna kachan a, hiche laiya gon a kaum ho hi kagel le kakipah in, hiche jouse Pathen jal ahi jeh in, avel vel in Pathen kathangvah in, chule insung mite ho, kapute ho le program committee ho chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phong in ahi. Hi Pathen phattheiboh achanna ho chunga kipapi dinga hung ho jouse nabonchauvin tuni kin thempu hina in ken jong kangailutna le kajana salam kahin bol e. Imasang uva thil kitung ho hin themkhat vang ili jep uvin na. Ahijongle sung ihon jou phat ule hiche ho hung kiladoh ding ahitan kho pon tin. Ipi hile, Pathen thu, hiche lai banner a kijih pen hi, Pathen thu hi chomcha houlimna hin nei inge kating, hiche jou teng chule, kei langa chu kahung kumlhah ding, sung honna kanei ding, hiche sung hon sunga chu, innei teni jong langa chun hung kumlhan tin na. Amani kin ahi jeh in sung phung langa chomkhat hung ding lha lhon in tin, mipi jong ibonchauva idin uva sung honna inei ding u. Sung hon akichai teng le kale kaltou kit ding hilai mun mama ahi. Bible chang mun khat kasim le Pathen henga taopina sung a ding hihen lang, chule innei teni a ding jongle taona ani a kaman kop ding ahi. Hilai mun mama ahi. Hiche chu iga kimanchah ding dan u, iche ding dan u lhangpi khat kaga seidoh masa hihen lang, ipi hile Bible chang sung, chua banner a kijih hi. hin simdoh ing kating. Sam 116, chang 12na hin sim ing kate. 13 toh kahin sim tha ding. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu khon bangin domsang ingting, Pakai minin taovinge. Pathen in athu isimdoh u athah in ibonchauva dingin, chule hiche insunga dingin Pathen phatthei eibohpeh tauhen. Tuni nikho a hitobang kichen kal kum 50 kiti hi koi jousen amu atam be pon ahi. Kum 60 mu jong chu aum nai, 60, 70. Ahin 50 mu jou jong hi tulai hin adeh deh in, tulai deh deh hin, hinkho hi achom deu deu tan ahile. 50 mu jou hi tam be talou in kahen ahi. Hichun tunia hitobang innei teni, Pu Singkhomang le Pi Lamneiting, kum kichen kal, akichen lhon a kipat a Pathen in phatthei aboh lhon a, Eden a Pathen in kichenna phatthei ana bohsa chu, Pathen mina kichennau toh kilhon a Pathen phatthei ahin boh lhon a, kum 50 chan damkim a, lungkitoh tah a, kilunglhai toh tah a, kingailu toh tah a, nupa hinkho ahin man lhon a. Chun ana sei ma bangin, chalukim a, chapa chanu chalukim a, Pathen in phatthei aboh lhon a. In chen lou chen a jong nei le gou, in mun lou mun, in pha lou pha, Pathen in apeh lhon a. Chate ho, naote ho jong Pathen phatthei bohna jal a, jinei chanei a um uva, tute mel amu kit lhon a, tuson jong hi ahin mu bai lhon dingin kakinem, ikinem u. Hichan chan Pathen in phatthei abohna lhon ho hi mo a koi thei ahipoi ti chu insung miten ageldoh jeh uva hitobang tohgon hi ahin gon u hidingin katahsan in kagel a le, hijong hi ahi. Hichun tuni hin hitobang hinkho man tamtah, alodamna man tamtah, thilpha sim joulou eibolpeh u hi, eiho hatna jeh ahipoi, amani hatna vang ahipoi, amani chihna thepna jeh jong ahipoi. Pathen mi lungsetna, mi ngailutna, mi khotona jal, Pathen jal a bou hitobang chan loupi tah, chan pha hi chang ahi lhon e. Chule amanin Pathen ginga Pathen dan thupeh phatecha ajui lhon a, akichenna lhon phatecha ajabol lhon a, achintup lhon jeh a, hitobang Pathen phatthei bohna thilpha sim joulou hi chang ahi lhon e ti hi tunin kaphongdoh nom in ahi. Hia chu Hebrai bung 13 chang 4na langa, mi jouse lah a kichen hi ja um hen ati banga chu, mi tamtah hin ikichenna pa hi ijabol jilou jeh un aphat lou a, thina toh hijongle aphat lou a kikhen a, chate chaga soh tampi igam sunga, i society sunga aumin ahi. Ipi jeh ham, kichenna ajabol lou jeh, ijabol jilou jeh. Kichenna hi ijabol a le, Pathen in phatthei abohsah ahin. Hia chu, hiche kichenna pa chu ijabol a ahile, Pathen lunglhai a, Pathen a kona phattheina chamkim Pathen eipeh ahi ti hi isumil lou dingu kanom in ahi. Pathen mina kichennau ajabol lhon a, phatecha anupa hinkho akichintup them lhon jeh a chu, Pathen in amani jong damthei phattheina apeh a, cha le nao a jong chule tute mel jong amusah a, insung inchen khosah jong phatthei aboh a, phattheina thalhingset apeh a, thilpha sim joulou tunia hi eimusah u ahi. Hiche toh kilhon a chu tunia hi thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? huhhingna chu khon bangin domsangin kating, Pakai minin taovinge. Tunia hi tabang songpu, ahilouleh song honna inei ding pau hi, Pathen phatna ho, Pathen loupina, Pathen mi ngailutna idopsang nau le iphondoh nau jong ahi ti jong kaga seitha nom e. Hichun tunin kipah mama jengin, hitabang chanpha Pathen lungdeiya hinkho aman hona, Pathen ginga, Pathen in phatthei ana boh kichenna ajabol hon jeh a, kum 50 chan damkima nupa hinkho, hinkho nomsel ahin man lhon a, tunia hi Pathen loupina phongdoh thei a um ahi ti iheuvin, amani jalin Pa Pathen thangvahna ipeuvin, amani chunga avel velin kipa thu iga phong uvin ahi. Pathen in mabana jong phatthei boh lhon intin, damtheina pe lhon intin, kilungset to le kilunglhai to tah a, nupa hinkho, hinkho nomsel cha manglhum keiya, Pathen loupina domsang le Pathen thangvahna, vahchoina pejing thei lhon dingin Pathen in phatthei boh lhon hen ti hi chomcha a Pathen thu iga simdoh nau toh kilhon a iga seidoh nom hen tin, Pathen in athu iseinau, ihoulimnau phatthei ibohpi tauhen. Tun kati bangin, phat saupi la talouvin hichan chu chomcha kaga houlim hintin, tun langa chu kahung kumlhah le, kin nei teni jong na hung kumlha lhon intin, langa chu kin ibol diu ahi ti. Kasim jou tengle hiche song honna kanei ding ahi. Nangho lah a hiche hi melchihnan um jing intin, khonung teng nachateuvin nahindoh uva, hiche song ho hi ipi tina a kiphut ham, tia nadoh tengule, nanghon ajah uva naseipeh diu, Pakai kitepna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitingtan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai pet peh in, hiti hin ana kitingtan jeng thei in ahi, natiuva, hitia chu Israel chate dinga hiche songtum ho hi aitihchan geiya melchihna a pang jing ding ahi, ati. Pathen athu phatthei eibohpiu hen lang, Israel chate Pathen in thil kidang tah abol uva, Pathen apuinau, Jordan vadung agalkai u toh kilhonin melchihna song ana phun uvin, tunin jong eihon jong Pu Singkhomang le Pi Lamneiting kichen kal, mihem hinkho seitheilou, kum ni kum thum kah a jong ihinkho bei thei, hijongle Pathen in damna, hatna apeh lhon a, kum 50 chan damkima amu lhon kipana le hetjingna melchihna dinga hiche chate, amoute, atute hon ahin gonpeh u hiche song hi Pathen min loupina ding le amani mabana Pathen vangbohna achan dinga, tahsa le lhagao a Pathen phattheibohna toh mailama kal ahin son jing lhon theina ding le achate, amoute, atute ho jouse le amu jouse dinga khonung chan geiya kitilkhouna le thahatna ahi jing theina dingin, keima Pakai lhacha Pastor Lunkhoneh in hiche song hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahong tan ahi. Amen. Golden Jubilee, T. Singkhomang and Lamneiting kichen kum melchihna, akichen kum ahile, tarik 14 lha 2, 1976. Tuni tarik 14 lha 2, kum 2026. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Sam 116, chang 12. Kin thempu Reverend Lunkhoneh Doungel, Tuibong, date 14 February 2026. Hiche song chunga kisun thucheng ho jouse hi Pathen min loupina ding le song kidopi Jubilee nei teni, kapu teni jong tahsa le lhagao Pathen vangbohna thah thah chan lhon a, mi jouse kitilkhouna le mi jouse dinga Pathen loupina mudohna hi ding dingin Pathen in phatthei boh tahen tin Pathen khut a kahin lhandoh tan ahi. Amen. Tun chunglanga hung kaldoh kit uving kating. Bible chang mun khat hin sim kating, kasim jou tengle taona kahin manpi kit ding ahi. Thuhilpa bung 9 chang 9. Pathen in nipi noiya napehsa, nahinkho panna bei, nahinkho lhung keiyin, nadeitah najinu chutoh hinkho nomsel chan mang lhon in. Ajeh chu hiche hi, nipi noiya nangman natohga nahinkho sunga nachan ahi bep e. Pathen in athu phatthei eibohpeh hen lang. Nupa hinkho a dinga thil poimo pen chu nupa kilungto tah a, kilunglhaito tah a, ihinkho Pathen in eipeh kum ijat idam ding ham ti vang isei thei poi. Dam kum Pathen eipeh sunga kilunglhaito tah a, hinkho nomsel cha manlhum kei kiti hi phattheina lah lah a, phattheina sang pen, chungnung pen ahi ti hi isuhmil lou diu kanom in ahi. Hijeh chun tunin Jubilee nei teni, kapu teni jong Pathen in phatthei boh lhon in tin, dam kum Pathen in mabana ichan apeh lhon ding ham ihepoi. Pathen alung alhai a le kum 10, tunin 50 Golden Jubilee eimusah uvin, kum 60 Diamond Jubilee ho jong eimusah kit thei nalai uve. Hijeh chun Diamond Jubilee hen lang, Platinum hen lang, aban bana Pathen vangbohna toh mailama kal ahin sol lhon a, nupa hinkho, hinkho nomsel cha hin manglhum kei thei dingin Pathen in tahsa le lhagao a phatthei boh jing lhon tahen ti hi Pakai mina vang kahin thumpi e. Tuin taona le maicham lhanna phat ana nei u tivin, amani hung ding lhon hen lang taopina ken hin nei. Loupi chungnung hingjing ka Pau Pathen, kachenna vannoi leiset boina hahsatna jat chom chom in nitin in eilhun khum jong uleh, nalungsetna hiche khopi, Tuibong khopi nangin neivenbit uva, hinkho damna mantam tah neipeh uva, program kana gon u sotna pat a lunggel a ana kinei le, insung miten ana nei le ana gon ho, phatecha a boina imacha umlou hela program ho manga, adeh a keima jong hiche lai muna kin thempu a nangma lhacha khat hina a, khut thengdom a tao thei dinga nalungsetna neichan uva kaphat ho neimansah thei tah jeh uvin, Hallelujah tin namin kathangvahna koma kipa thu kasei un ahi. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen ati. Mi tamtah in Pakai, hiche nangma phudoh kichenna aja bol lou jeh un, aphat lou a thina nakhan loi, ahilou a le thil chom chom a kikhenna um a, chaga meithai pagong tampi aume. Hiche ho ipi jeh ham, nangma phudoh kichenna kaja bol ji lou jeh u ahi. Hijeh chun tunin Pakai, hiche insunga kapu teni nangin tahsa le lhagao a phattheina boh a kichennau, nangin phattheina boh a hiche kichenna hi aja bol lhon a, nangma lungdei banga achin tup lhon, avop tup lhon jeh a tunia hi kum 50 chan dam kima nang loupina phongdoh thei a um ahi lhon e ti kahet jeh in, amani jal in namin thangvahna koma kipa thu kasei kit in ahi. Pakai Pathen, hiche kichenna ajabol lhon toh kilhon in, anupa hinkho lhon a phattheina lam chom chom a nadonsah in, cha le nao a phattheina boh in, mo phatah tah napen, tute mel namusah in, naphatthei bohna tuni chan geiya insunga mo pha, ahilou le tute mel te chan muthei a nakoi a, nalungset vangbohna nachan jeh in namin kathangvah in ahi. Inchen khosah jong Pakai kilunglhai to tah, kilunghet themto jinga hinkho man lhon jeh in, inchen khosah jong nang phattheina boh in, inchen louchen phatah sema, u le nao tu le cha dinga kingaina kingamna pha nasem jeh in, namin thangvahna koma kipa thu kasei kit in ahi. Amani chung le insung chunga thilpha sim joulou neibolpeh nahou jouse jal in, namin kathangvahna koma kipa thu kasei in ahi. Hetjingna dingin songte ho, chate, moute, tute hon ahin gonpeh uvin, songte ho jong nangma mina hondohna kanei uvin. Hiche song hi Pakai, nangin phatthei boh inlang, hiche song hi amu laiseuva, insung mite jouse alen neo, atute ho chan gei in jong kitilkhouna le nangma loupina athah thah amudohna, hetdohna anei uva, nangma ginga, nangma lungdei a hinkho aman toupeh uva, apu apa a kona phattheina chu chate, tute, tuson geiya, hiche insunga naphatthei bohna lunglet chu hung lunglha jing dingin napanpina ngaichan, hiche songphu hi phatthei boh in tin nakhut thenga kanlhandoh in ahi. Chule ahung jouse le, amu jouse le, asim jouse dinga jong, tahsa le lhagaova kitilkhouna le, kisuhthahna le, naloupi mudohna, naloupi phondohna hijing dingin nang achunga thu kisun ho jouse jong phatthei boh a mangcha dingin nakhut thenga kahin vopsah kit in ahi. Chutoh kilhon in Pakai, mabana jong nang hiche insung hi phatthei boh inlang, kapu teni jong tahsa le lhagaova damtheina pen lang, kilunglhai to tah, kilungkhat tah a pan alah khom jing lhon a, mabana kal ahin son toupeh kilhon a, nalungset vangbohna noiya Golden Jubilee tunia kaman u toh kilhon a, Diamond Jubilee te ho chan gei jong muthei dinga nangin phatthei boh dingin, navangbohna damtheina le phattheina kathumpiu ahi. Chate, moute, tute jouse dinga kipana le lungmonna, mipu, mipi, minu, mipa hijing dingin phatthei boh intin, nakoma damthei phattheina kathumpi kit u ahi. Tunin hichan a neipuina ho chunga kipana jal in, jal le mabana jong nangma umpina, kithopina ngaicha in, na anga maicham insung mite nahin semun, Pakai hiche maicham chunga nahung kichoi sanga, nangma naloupina te ho neimusah uva, Elijah maicham nasuhhinga, jona loupi tah nachansah, naloupina naphondoh bangin, hiche maicham nang neisuhhingpeh uva, hiche maicham hi gimnamtui neisanpeh uva, hiche maicham chunga nahung kichoi sanga, Jubilee nei teni jong tahsa le lhagao a nang phattheina boh a, insunga tu le cha le moute jouse nang phattheina boh a, hiche insung hi naloupi kiphondohna insung le nangma vahchoi choina insung ahung hi jing theina dinga nangin hiche maicham hi gimnamtui neisanpeh a phatthei boh dingin, nakhut thenga lhanin, athisan thengtah in alhadoh u ka Pakai Jesu Christa minin, navangbohna damtheina le jona kathumpiu ahi. Amen. Song hondohna le taopehna, kin thempu a kona kin loupi tahte ho eihin lahpeh uva, tuchan imachal thei jeh uvin, kin thempu jalen Pa Pathen thangvahna ipeuvin, program banna cheu hitin, Pathen vahchoi la eisahpeh diuvin, Pa Lenchung Haokip phat kilo dingin kahin kouvin ahi. Pon khat kahin silpeh nom e. Pi hin, hiche kina ding mong mong hin la khat kisem le ti lunggel anei lhon jeh a chu, hiche tunia Bible chang ahin kitahdoh lhon, hiche chungchang a pat a hi, Jubilee la mong mong dinga kahin sem u ahi. Hichu in sang kate. Pakai na anga dilsuah kataona donlouva neikoi ni um ngailou. Hibang lom phatthei kachan ho hi seichoi le lou thei kahipoi. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding ham? Huhhingna chu khon bang domsang ingting, Pakai min in tauvinge. Na maicham phunga katep thutheng ho, vui bang jamin gapha neisohpeh. Angkoi toh kichenna kum 50, Jordan Jubilee neimusah tai. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding ham? Huhhingna chu khon bang domsang ingting, Pakai min in tauvinge. Hamjang neibohna tu le chate ho, chihna thepna damnan hinsauvin, gol le pai khupdin nangman hinsan. Aminu loiyan hung thang hen. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding ham? Huhhingna chu khon bang domsang ingting, Pakai min in tauvinge. Kei le ka insung mite vang Agin bol din neipui jing un. Na gam theng lhun ding ka nga nau mun. Leiset a neichan lha lou jen un. Thilpha sim jou lou, eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding ham? Huhhingna chu khon bang domsang ingting, Pakai minin tauvinge. Pa Pathen loupina chang tahen. Jaila a ipi ipu kum 50 alhinna Jaila ngaitah a message lhingsetna ihin oipeh uva, Pa Lenchungjal in Pathen ithangvah uvin. Program aban ichal masang uvin, Minister pan phat chomcha ahin le, lah kit dingin kahin pe e. Ka kino jeh in kabol ding khat kahei in. Kanu hung doh hen lang kei le kanu vin jong, kapu le kapi hi kipapina pon khat hin silpi lhon inge, kapu le kapi jong hung ding lhon le kipa um inte. Beng u tile. Tua hi thilpha hung kibol la kisa lang pi jong le khut i beh beh jing le tauve. Program bana na chal u hitin. Tua hi houlimna phat ahin. Houlimna phat sunga hi kin nei teni ipi le pu hintin, chutah le chate ho ahin, tute ho ahin, pute ho ahin. Chudungjui hin tuhin, eiho tuni nikho a phat iman louva hile, nidang le Golden Jubilee thu sei jong leu hen hitalou ahi jeh in, kiphatlam lou keicha in phat hin mang dingin, abanban in hin kouving katin. Tuhin kapi le kapu phat hin peng kate. Koi nang masat hon diam, nangni thu thu hitante. Sun pha. Sun pha tiu te. Gal le tol ijat ivei uva, sah le lhanga boi lemlum hen lang, ipi ti ta jongle, Pathen in hun pha eipeuvin, hiche hun pha mang thei a i um tah jeh uvin, amasapen pen in i sempau Pathen ka thangvah in kipa thu ka sei in ahi. Ka kipah lheh jengin, tuni keini nupa kum 50 lhinna program mang ding hin, chate hon hun le phat program i mat diu ahi ahin tiu hin, ka lung adong lheh jengin, ajeh chu keini hin Pastor pa kouva insunga program ima sem louva mat jong chu mat ahin, hiche joh chu kana chuisa lhonin, ahinla Pathen lungsetna jal a, Pathen in gou eipeh chate hon, se le pha le keiho jong hung uving katin, program neocha khat sem u hitin, tiu te atiuvin. Hichea pat chun lunggel khat kanei in, chutia program neocha khat eimatpi ding uva nahiu le, houbung mite, local church ho toh, joint ham, local ham, chua chun decision kala thei nai ahin. Ahin chate ho toh kakihou u le, chutia ibol vang lah u le, joint committee toh mang u te atiuvin. Hichea hin joint committee ho kahetsah in, Pathen lungsetna jal a Tuibong ECA Church hi keiman Pathen chu ahi ahile 1962 ti langa chu ana kihou pan ahitan. Ahinlah, ka Pakai Jesu Christa chu ihuhhingpu ahi tia kakipamchenna hi ECA houbung Tuibong ahin. Hiche ho toh hin program semkhom a, ngaichang koukhom a, chutah le hitobang program hi mat ding hi kanupa lhonin, kakihou lhonin, kadei pen lhon ahin. Chuphat chun, pen a jih hihen lang, meimei hihen lang hijongle, anikho chukah chun gap saupi aum kit in, chua jong Pathen in eimapui uvin, tuni nikho tah in, pen a ana kijih hihen lang hijongle, tuni nikho tah hin, Church Joint Committee ho ahin, chutah le eingailu a kakou ho ahin, kakou ho jong lekha card kisem lou ahin, kachen kasei toh, phone a kakou toh, hitia chu kalhah kah u ahin, hichea hin Pathen lungsetna jal in tunin nahung kimsoh kei uvin, kakipah in nakom uva kipa thu kasei in ahi. Hiche lhangpi hihen lang, tuni nikho a, thil kidang khat, tah khat, nahet lou khat hin sei inge katin. Kei jong kalung adong in kakigel le, ajeh chu kin thempu in jong, na in toh chun hepu iti in na. Conductor pu ahung ding kit in, hepu iti kit in. Lasapa hung ding kit nai le hepu iti in. Hiche chu thil kidang tah khat ahi, Pathen malsomna kachanna asona hiche chu mipi anga kahin phondoh ahin tin. Injou a la hung kisa chu neocha khat kahin seinom nalai in. Tuni nikho hin ka story tampi tah sei a, hi ding jong kanom deh poi, ajeh chu program a neocha khat highlight kahin bol tan na. Hiti ahi jeh chun tuni hiche la hung potdohna khat chu neocha khat hin sei kit inge. Kachate hon hiche program mat ding ati uva, keini nupan ka confirm phat hin, jan hin kakigel in ahile, Bible chang 116, Psalm number 116, chang 12 hi kalungthim a hiti chun aging jeng in, Pathen lungsetna jal in. Hiche chun kalungthim a na ahin tong in. Golden Jubilee napi toh kakichenna hon a, kum 50 hi mang ding kahi hon in la nan sem ding ahi kati jeng le, ama jong alungdong in, He pu, award nang beh in hin kisem in lang ahilou ahile thil khat umlou a ken kamo sem jeng a chu ati in. Hiche phat chun kei jong kalhai touvin Tuinom a hin, a-in a kache in, Psalm number 116, chang 12, 13 hi kabe hon in, hiche phat chun aman ahin latuh in, hiche phat na chu, Henge, akai lang, eima lang ho jouse chu nangman hin sem tan, athu hilai a hin lan, ati tabang bang in aman ahin la in, ala chu in thot in ahile kei jong kakipah behseh in, Henge, hin recording hin bol pai in kati in. Hiche chu ahi in, hiche la hi. Hiche jeh chun Jubilee lapi ti tabang in kahin bol in, chutah le asung a jong hin kalungthim dang imacha umpoi, hiche laitah chu kakoi in. Hiche hi keiman kalungthim tah a kagelna a chu, hinge sermon adang dang jong um nante, hihen lang hijongle, Pakai Jesu Christa in phat 10 asuhdamna a, mihing, mi khat meimei akile a Pathen koma thupha agachoi chu. Hichea chun i Pakai Jesu Christa in mi ko ahol ben ahi. Ahi che chepa chunga chun lungngai tah le kilom tah ahin. Ahin mi ko ahol ben ahi lai chu kalung asukha val jing. Hiche tuchung Jubilee a hi, ahung khom ka houbung mipite ahin, chutah le eingailua hung khom ho jouse koma, hiche chu kasei ahin tin, chutah le keima, hiche Bible changa kahin dei kitna chu Pathen in malsomna. Keini nupa hi imacha jong hilou, mi chaga, mi genthei kahi lhonin, kapa jong amel kamu man lou la, kahet man lou ahin. Ahinla Pathen in hichan eihin pui a, tuni chan geiya kum 50 Jubilee mang thei a kaum lhon hi, kanunggel kitna ahile, kakicheng lhonin, keini Pathen in damsel in tuni chan eipe lhonin, chutah le chapa thum le chanu khat kanei in, chapa thum chu akigol dimdem uvin, chanu nu chu aneo pen ahin. Hicheng thum chu Pathen in damsel in tunin jong eikoipeh in, chutah le Pathen lungsetna jal in ji umpi ding anei soh kei uvin. Hiche ho jong chu Pathen lungsetna jal in tuni kho hin adam soh kei uvin. Chutah le, alen pen pan pasal khat le numei ni anei in, abana pan pasal khat le numei khat anei in, abana pa in pasal khat le numei ni ma anei in. Aneo pen nu mi phungchang hita jongle, Pathen lungsetna jal in, ajineina a, apasal Pathen hemi toh kicheng lhonin nomtah in cha pasal ni le numei ni anei in. Hiche ho jouse hi kagel a kahile, tuni nikho a Pathen in eilungsetna ho hi, nangho masanga le Pathen masanga phongdoh thei kahilou jeh a kahin phon hin tin, tampi tah sei ding jong kakipon, tuna nahung u hi kakipah lheh jengin, ajeh chu program chu kasem niuvin jong kakitol suh dildil uvin, tuna jong hi kei keu hileng chu tampi tah kasei nom nalaiyin, kanu jong hung chang ding, chuchu phat le kachate ho hung chang kit ding, katute ho hung chang kit ding ahi jeh uvin, hichan a chun hai ing katin, tuni nikho a program lolhinna dinga, adeh deh a kin thempu ahin, katupa ting katin, conductor pa katupa, chutah le lasa pa katupa, lasa hin kasa kit ding nu jong hi amel kamu in, kachanu ahin, chutah le taona eimatpeh u, upa pu ahin, achaina langa taona eimatpeh kit ding jong upa pu ma ahin. Hiche ho jousen program lolhing tah eimanpeh uva, chutah le eingailua nisasa hen lang hahsa jongle hiche program lolhinna dinga hung u ho jouse nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin phongin ahi, chan chu hitahen. Tuhin kichai ding ahi naipoi, kanu hin anei kit ding ahin, chan chu hi ule. Kei hi Nidanga ka houbung nute ahin, ka khosung te ahin, ka um tobang, ka kisem tobang a chu eihesoh kei u ahin, hiche tobang chun eisem u hen lang hile, ka thusei jong hi hung nom ding ahin. Tuni iti ham ka umnau jong, ka kisemna jong ahung kidanglam thim in ahile, ka thusei khel jong hung um maithei ahilouleh, iti ham khat na nervous jong ka hung chuh maithei ahin, hijeh a chu na ngaidam nau kahin thum masan ahi e. Amasapen in, ichennau gamsung boi hen lang, gal le tol nei lai hiu jongleu hin u, Pathen in hun phatah eipeuvin, boina hahsatna toh eichom khen uvin, ama angsunga ka ngailut, ka sopi u le nau, ka houbung mite ho koukhom thei a hun pha eimatsahtu Pathen hatchungnung ka thangvah in ahi. Tuni nikho hin, ajeh chu thusei theilou akihi jeh chun, jan nilhah a chun ka thusei ding te ho jouse hi keima lunggel tah, ka ngaitona tah a, seikhel khange kati a, lekha hi phatah a tam hih jongle kahin kijihdoh ahin, ajeh chu thusei kha kahilou jeh chun. Tuni a loi le gol mi phabep, ka u ka nau, chankhompi, keini nupa hinkho chesa he jouse hon hitobang dinmun na hi lhung thei dinga hi khatchan jong nei ginchat diu ka tahsan pon ahi. Kei le kei jong ka kigingcha thei pon ahi. Ajeh chu injouva ka pa min asei banga chu, hinkho chesa te chu sei jong kisei nom talou ahi. Ahinla Pathen ngailutna jal a tua hichan geigei ka lhun u hi, kei nupan phatna jeh ahipon, Pathen eilungsetna jeh liuliu ahin, hichan geigei a kamau eipui a damna eipe, hitobang phat eimansahtu avelin Pathen ka thangvah kit in ahi e. Tuni hin tahsa hinkho a, genthei ni hihen, hahsat ni hihen, damlou ni hijongle, Bible chang lunga ka kichin te, hiche ho chun, ka genthei ni a, ipi ham khat mihem chu kium ahi e, neh le pui hihen lang, sil le chen hihen lang, neh le chah hijongle, i lungthim a, mihing khat akihi jeh chun, ochatna jong ahilouleh, lhasetna jong inei kom jongle, hiche a Bible chang eisuhattu le lhamonna eipe jingtu kana dinpi jing Bible chang ho chu ken tunin seidoh pong katin, katute ho aban aban cha hiche keima tahsa hinkho a eipui jing Bible chang ho chu aban ban cha kahin seidoh sah ding ahin, chule mun chom chom, gam chom chom in, government pa quarter ham ahilouleh in kisan ham, apateu natotna jeh in akalson jiuvin, kei le apu hilai a hi ka um uvin, hiche akalson phat uleh chun, akijih tho, keima jih ngel ngel ahin, Bible chang hi kapohsah jin, nalhun phat phat uleh, nachennau, navalutnau chu kei um hijongleng, hiche Bible chang hi kotphung ham khat ahilouleh, bang ham khat na nakitah jiji diu ahi, tia katute hi kathuhil ji ahin, chule keiho ECA houbung hin, houbung tamtah in jong nanei diu kaging katahsan in, kum thupi kiti in, tukum keiho houbunga jong kakum thupiu chu, Pathen galvan chingsen kivon un ti thupi ahin. Hiche bana chu keiho hi kum ahung thah sin le katute hi abona atahpen a pat aneopen numeinu cha achan geiya hi tukum ithupi diu tin Bible chang hi kathot jin. Hiche chu amahon ahin sim jiuvin hilanga khu, hiche Bible chang asim u chu tulaiya mi aching tan, athem tan, apu phone a hin, ahin seiphat u le kave jin, kalupna mun in, hiti chun abon uva hi kasei sohsah ji ahin. Hiche Bible chang ho chu katute kahin seisah ding ahin. Lungset tah in eina ngaipeh uvin lang, chubana tuni hi kalungthim thomhaona khat tah chu ahile, katupa alen pen, tehse ten, api apu min sesel pen ati, Mangthensang, chubana Mangminlal te nu chan, chubana Hatnunnem hi exam ding jeh in ahung thei pouvin, amaho hi kagel a ahile, kalungthim khat hi anom mo kei in ahinla, kachate hon Pathen phattheiboh ichan nau hi chule em ti ho chu gelgel hih in eitiuvin ahi. Hiche chu ahin tuhin katute abana bana kagenthei pet hihen lang, kahahsat pet hihen lang, kadamlou pet hijongle Bible chang kana peh te ho atahpen a patna kahin ban toltol ding ahi e. Ngamgoullun, hung o. Timothy thotkhatna bung 6, chang 6, chang 7, chang 8. Ahin, lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna chah chu ahi. Ajeh chu eihon vannoiya hin imacha ihin polut pouve. Chule hichea kona jong imacha ipohdoh thei dingu ahipoi. Ahinla, eihon an neh chule nihchen ponsil inei uleh, hichea chu ilunglhai jing dingu ahi. Timothy thotkhatna bung 6, chang 6, chang 7, chang 8. Pathen ka Bible chang seina phatthei eibohpeh tahen. Abana Bemcha. First Timothy bung 4 chang 8. Tahsa lam thil kisin hi phatchomna themcha khat cha ahin, Pathen ngaisahna lama kisin hi ima jousea phatna ahi. Ajeh chu hiche tu hinkho dinga jong, khonunga hinkho dinga jong thutep uma ahi. Pathen phatthei bohpeh tauhen. Moineo. First John bung 4 chang 12. Pathen chu koiman imatih chan amu khapoi. Eiho khat le khat ikingailut tua ahile, Pathen eihoa uma, chutengle ami ngailut eihoa chamkim jia ahitai. Pathen in phatthei bohpeh tauhen. Puithen. Titus bung 2 chang 11 a pat 13 chan. Ajeh chu Pathen mi lungset hung kilah a mi jouse huhhingna chu ahin lhut ahitai. Hitia chu eiho Pathen ngaisah louna le vannoi leiset lungngaichat jouse pumpaiya, lunglima chon dia chule Pathen ngaisahna neiya tu khanga ikhosah dingu ahi. Chang 13. Chule kinepna thanom umtah chule Pathen lenchungnung le eihuhhing uva Jesu Christa loupina hung kilah dinga chu kat jinga ium diu chu eihil u ahitai. Kim Kim. Jeremiah bung 17 chang 10. Jeremiah bung 17 chang 10. Pakai kitipa keima lungthim kakholtoh jin, lungthim kapatep ji ahi. Hitia chu mitin ama ama lamlhahna ho dungjuiya, chule ama ama natoh dungjui cheh a thil kapeh theina ding ati. Jeremiah bung 17 chang 10. Mun Mun. Second Peter bung 3 chang 9. Mi khat touvin geisang asah chu Pakai athutep lamdola geisang ahipoi. Koima amangthah umlouva, mi jousen lung aheimanna ding angaito a, nangho jal a khongai sot ahibouve. Pathen phatthei bohpeh tauhen. Alal. Psalm number 86 chang 11. O Pakai, na lampi neihil jingin, lamdih kajot jing thei a, namin kagin jing theina din, lungkhat set neipohsah in. Psalm number 86 chang 11. Thom. Psalm 46 chang 1. Pathen chu eiho dia kiselna le thahatna in genthei suhpeh tah a eipanpi ahi. Diki. Ephesi bung 6 chang 1. Chate ho, Pakai a nu le pa tho nangin, hichu chondih ahi. Hiche Bible chang katuten ahin seidoh ahi. Tahsa hinkho a hun sot a keini nupa kichen til lai ti hon tang kate. Hiche laiya patna chu kalunga kahin chin jing, tuni channa ken jong hahsat ni hen lang, ka bazar kai pet hen lang, lampi kasuh jot, katou jot hijongle, kalunga kachin le, hiche Bible chang ho hi ahun le aphat dungjuiya hi imatna ding hung um chet chet ahi ti hi tuni a hi kaseidoh nom ahin, chubana tuni a thil kipah thilpeh khat kahin bol nom in, ajeh chu hilanga tolbunga kana chen lai hona kipatna ka insung uva hi hahsa tah a hung khosa to akihin, insunga hin tucha, becha, tubul akinei in, hiche ho hin eina dinpi a, thupi hijongle, mo ni jong kachate ho hi, ni hi dan theng ahin, anumeinu jong dan theng ana che ahin, hiche ho jouse laiya ka insunga ana chat le ahiuvin, hiche ho hi kahaimil thei pon. Tuni a hi hiche tobang phat jong kimu kit, kimu kit lou, umlou ahitah jeh chun tuni a hi keini kipah ni a hi amaho jong kipah thilpeh kape nom in ahi. Amasapen a kabecha bul Pu Nengthenlal te nupa hung ding hon intin, abana katubul U David te ahin, abana hung ding hon o Pu Kim, hung ding u bo, aban banin U David te ahin, Kimboi nu le pa hi ani ni hona chat theilou ahiuve. Ani ni hona chat theilou ahiuvin, amani chu hung hon pon, ken ana peh tho tang katin, athumna a U David te ahin, kapu Lal ahi, Soitinkup, Kikim, hung o. Nangho thum chu kamoute in khat khat thilpeh, kipah thilpeh hin peh uvin tin. Pung 3 hita. Pung 3 hita. Li hung peh vo. Lim khat vei kila pei vo le, ding den vo le. Pu, nang jong ding o. Nang jong ding pei pei o. Pu jong ding o. Lim khat kila pei pei vo. Camera lam khu ve vo le. Keini kichenna hon kasem phat ni a, kasem phat ni uva kapalainu le kapalaipa hi adammo in, ache thei tapon, ahinla aloinu hung ding ahin, amani chu hung hon e o, Hatcha Jami. Ka care of pa, U Semjapa hung e o. Ama chu mol jong ana nei mai thei e. Ni o, Hatcha. Lanu hung lo. Ka po su jeng ko, ahung thei. Lim kila diu. Loi le gol, Hung khom ho jouse Pathen in ale tamtah in phattheina boh cheh tauhen, hichan chu kei phat ni tante. Khut na beng u hite. Kipa umin, kin neite ni pi le pu a konin houlimna te ho i ngai uvin ahile. Pasal langa konin jong Pathen in khanggui blessing abol dan te ho i jauvin. Ipi uva konin jong insunga Pathen toh, Pathen thu toh hing jing ahi dan te ho i jauvin. Amani jalin Pathen thangvah uvin houlim jong athem mama honin i kipa vetsahna uvin bonchauvin khut na beng u hite le. Abana dinga chate le tute phat hung hin tin, chate hon hin pan in tin, nangho kilhah dungjuia chu aban ban cha nang kikou phei diu hinte. Congratulations, mom and dad, chibai ga bol u sang e. Ka kipah e. Kipa um lheh jingin, tuni phatna, kanu toh kapa kichen kum, Golden Jubilee, kum 50 jen jen mang thei dinga i um thei uva, leiset hoinun aphat lou toh, chele vale ahah toh, hitabang phat pha eipe pa Pathen loupina kapen, eingailu a hung khom jouse nabonchauvin, kakipana kahin phongin ahi. Tua hi conductor pan phat ahin peh dungjuia chu achateu, atuteu, chujongle amouteu, chu akijih pon amouteu jong hung hiding ahin, aban bana kahin kitol diu. Tua hi achate phat hi ken kahin lah a, kei chai phat le atuteu aphat ahung kilah kit diu. Chu kichai phat chule amouten aphat u ahin kilah kit diu. Conductor pan jong eina hetthempi intin. Achateu phat ahin, kanu toh kapa hin, sopi, cha, sopi louvin, cha li anei uvin, pasal thum kahiuvin, numei khat kahiuvin, kei hi atahpen kahin, kamin hi, ahile Daikhokam ahin, kanoiya hi, Sotinkhup ahin, hoiya na um mo, khatvei. Boikhup, hung o, hung o, hung o, khatvei. Chujou phat le, Suthenlal, moute hi kahin kou lou maithei ahin, keiho ucha bou bou, ina ngaithem uvin lang. Khatvei. Hung ta. Lai chun ding ta. Chutoh Mimi, Ngairemi, aneo penpen. Langin. Keiho li hi, ucha thum, pasal thum, numei khat kahiuvin. Aneo pen in, ipi abol got ham kahe. Khut beng ute, papi nang. Tou hon tale. Isi aneuvin moute jong kakou nom ahin, tute jong kakou nom ahin, hijongle tuni chu keiho mong mong kati uva hin, ka ucha uva. Kipa umin. Tuni Golden Jubilee kin loupi tah a kiman thei hi kanu, kapa hi avang apha lhonin, keiho achateu, atuteu, kabonchauvin, kavang u apha lheh in, leiset hi igel a hile, mi tuni kum 50 kichen, anunga agol lhon lai lhon hilouva, akichen jou uva jong kum 50 alhinna lom thei a kaum u hi igel a hile, amani jong kipah intin, mi tampi hi kum 50 kichen jou hilouvin khangthah hihen lang, mi tampi leiset chunga hin kum 50 lhing louva mi tampi ana molem u ahitan. Chukeu seh chu hilouvin kum 50 kichen jouva nupa hiuva kum 50 Golden Jubilee mang thei ahivanga chu a insung uva tusetna ham vangsetna ham jeh a achate ham lhing talou ahiloule atute ham um talou. Ahiloule khat chu ajin adalhah, ahiloule apasal in adalhah jong mi tampi aum lai in. Kanu le kapa Damsel a laiya hi, veleu chun tunia hi. Chujou phat le photoshoot a jong pui thei liu a, nungah gollhang hon nalai ahin, kakipah in, amani jong hat nalai, keiho achate jong damsel a, kaboncha keiva kaum uva, atute hi, abon abon a, 13 ahiuvin, 13 lah a hi, pasal nga, numei sagi ahiuvin, pasal nga lah a chu ajou a hin sei tama vang chun, pasal ni hi, kei chapa pa atahpen hi, graduation abol ahin, tua hi 15 jing le khun, next MSc abolna dinga All India ipi ham, a test men chu kaga heimil tan. Entrance exam abol ding ahin, jinga khu a center Shillong ahin, chujeh a chu hung theilou ahin. Ama jong hung nom mama in. Abana kanoiya pa chapa, Mangminlal hi, tukum class 10 exam ding ahin, tua hi 17 le kipan ding ahin, leiset phat lai hihen lang chele vale nom lai chele phat ahin, tunia hi, laiya hunga 17 adil kit ding chu, hahsa thimin ahile ama chu anun Shillong a aumpin, amani nucha jong ahung thei pouvin. Chule katunu, alhumpen nu, Mimi, chanu, atahpen, Hatnunnem ahin, ama jong tulai tah hin class 11 exam lai ahin, amaho thum li jong keiho, ka uchau ahilouleh anaote ho, asopite ho jong ka miss thei mama uvin, amani, amaho jong aumnauvin, lhanom mama jeng hitobang kin nahi, athao nom mama jeng, ahivanga chu hung pang theilou ahin. Chujouleh, achateu, atuteu, amoute ho, keiho hi Golden Jubilee man ding katiuva hi, kathao hi anom thei mama jengin, program jat chom chom kasei khom uvin, mun chom chom a um kahiuvin, tulai chu WhatsApp call in kasei uvin, kasei lai uva chun, program ho kagon lai uvin, WhatsApp call a kasei uleh cholha jeng kahiuvin, amanin jong ahet lou maithei in, WhatsApp call a chu lasa ding lou, ipi ding lou, ahivanga, aphat tah, ahun tah, stage maiya hung dinga hi kahol uleh khatcha akimu pouvin, ahinla amaho jong athei khamkham a ahung kigong uvin. Kakisitu lemlum, kakisitu lemlum in ahile, nom le da le katiuvin, pipi toh pupu kipapina, celebration manpina dingin, ikhat kigong jeng tao katiuvin, phat mang dingin kakigong uvin, chuchu ajou phat le mipi hon, tute phat phat le amahon ahin kiconduct uva, ahin kibol diu hin tin. Chule tuni phat ahin kasei nom chu kanu le kapa hi avangphat keu hon hilouvin amani hi, ken jong tuni hi chance kanei hin, hitobanga ikhat jong kaikhat lou maithei ahin, gasei phaleng. Insunga nu le pa, insung dunga hi ga kihou a, ga kipachatna, ga kisei phat jong hi ahi, ikihou le, kapa didi hi, alungtong thimin, angainom lou le phing ti jeng ahin. Tuni hi kakipapina mama chu kanu le kapa hi. Kanu hi ahile, sei ding chu tampi um le, khat le ni bou kahin mention ding hin tin. Kanu hin achate hi, kaneo uva pat tu, keiho ga kiti le ka prime stage u hilai hin, ana kihahsa mama jengin, ahinla ama hin, kaneo uva pat a hi, kalekha simna lang u hihen lang, ka school kainau hihen lang, chule Pathen thu lang hin eilamkai in, eipuihoi in, hitichun taona hi eineipeh jingin, tuni chan hin kamin u apha jingin, keiho ucha chule atute ho aum jouse hi taona hi niseh le maicham eisempeh in, hiche jeh chun kanu chunga jong kakipana kahin phongin ahi. Kapa hile atamjon nahetsau uvin lungtong thet. Jani a hung ho chun laiya kakigon pet uva jong chu namu diu ahin, chomkhat chu mi jam mang jou ahitan. Ipi ham, ipi asei khel ham la kelo en jong chu pen a chu kelo ahilou, vainunga chu ol ol a kagel le, ol ol a kahin hen. Ama hi kaneo lai uva chu lekha ho eisimsah in, school ho nilhah seh le homework ho eibol in, ihet lou le mola chu eijep jing ahin. Kei hi kisei le, ken jong kasei ngam lou, alungton chu kahet in tin, class 10 chan hi half pant puma school eikaisah ahin. Class 8, 9, 10 a chu sei le kisei nom mama. Toh kachol kadei tai le kiti mama, kidei le, kisei le chule ineh ding chu kahe. Seilou beh a, ahivanga kanaote aphat dan chu, kei class 10 kachai chai a chu, kanaote ho chu, toh kachol aban choh peh a, ei khat ahitan. Hitia chu, hinkho kana man u ahin. Ahivanga, adang chu, adang in jong seitan, tin joule kanaonu jong kakou kit ding ahin, amani kibolchahna jong nasa mama khat aumin. Chuho chu seitapong katin ahinla, asetna, aphatna, alungkhoh e kati chu. Kanu le kapan eikhohsahna, eingailutna ahi hi. Tunung hin kahen, kapa chunga jong kakipana kaga sei kit hihen lang, khuti lou ahile, keiho ucha, keiho chate ho toh hitia hi, ucha tuni phat na jong, mun chom chom a um kahiuvin, kahung khom uvin, kilungtoh tah in kaum khom uvin, nom kasauvin. Hitia hi insung mabana jong amapui kit ding, tua hi 50 years lhing ahin, akit le platinum ham, 75 ham, 80 ham, ken jong kaga he pon. Achan chu amani jong Pathen in vangboh hon intin, damna pen tin, akit na celebration mang thei a, Jubilee celebration mang thei a, kiging a amani jong kiphatbol hon a, doctor hon damdoi neh ding ti jongle neh uva, an tampi pi a neh uva, physical fitness phatea abol hon a, next Jubilee chan hi phatecha eidampi diuvin, amani jong katemna intin, Pathen in jong tuni kataona eisanpeh intin, tuni Golden Jubilee iman nau hi kaga gel le kanu le kapa kapachat jou chun Golden Jubilee hi iga ti le Golden, sana tiu tin. Sana hi amani hin hinkho ahin man hon, akichen jou kum 50 ahin. Kum 50 sung ahin. Tua hi kagel a kahile, amani dinga hi golden mong mong ahin, sana hi aloupi dan, mi jousen ingailut dan u, mi jousen ideichat dan u hi akichen mama in. Sana chu Bible a jong chun Jesu ahung pen ding kon chun, miching ho chun sana ahin pon, sana chun leng hina chu avetsah in, ahivanga tunia ken kasei nom pen hi kanu toh kapa toh kirelate ding ahi. Sana keiho a dinga Golden Jubilee man tah ahi mong mong na hi iga gel a ahile, dictionary term a chun ga kisei le sana hin prosperity, machalna, khantouna, nopsahna hi eivetsah in, prosperity toh strength, strength ahin thahatna, insunga thahatna, kithutona le kipumkhatna. Hiche hi strength ahin, chule kasei nom pen chu durability. Na chul theilou, chul theilou. Kanu le kapan insung avet tupna diuva hi, achate ho, keiho eipui tupna diu le, atute ho insunga hi kilungtoh tah a eikhatna diuva tua dictionary term a sana akihetna, prosperity, strength toh durability chu insunga hin phaten ka uchau kah hihen lang, amani kikah hihen lang, amani kikah a prosperity ahi honna dinga kilungtoh tah a um hon in, thakhat tah in, strength na thakhat tah in pan ala khom hon in, chule a durable dan chu choi theilou hi amani relation hi. Chi cheng thum ho jong phatecha ahin maintain uva, insung hitia avet tup jal un kanu le kapa chunga jong tuni phat hin kakipana kaphon kit hin tin. Amani commitment, husband, wife kikah a commitment anei u toh, dedication anei u toh, chule achate atute hon kahechen sel uvin, tuni phat hin amani nupa chunga kipana lentah kaphon ahi. Amanin hitia tute, chate, insung ahin semnauva hin, amani empire ti taute, amani kingdom ahin, keiho achate, atute, atu pasal hihen lang, numei hijongle, legacy ahin sem lhonin, legacy chu keiho insunga dinga, kanu le kapa Empire Kingdom chu legacy chu keihon aban ban a tua hi kahin simto diu ahin, hiche legacy jong chu ajou phat le atuten aphatna khat khatna jong ivet thei u hin tin. Tuni phat hin kakipah mong mongin, phat tam jong lapong katin, sei ding tampi kanei in, hijongle hiche kasei masang hin, kasei nom tampi hin ikhat ning katin, tun kanao, alhum penpen pasal lah chu kei representative kahitan. Tun kanaonu jong asei nom um tei ding kaginchan, kanao numei khat seh seh, Ngairemi, aman aphat hung kilah hen o. Chujou phat le ken phat kaman nalai ding ahi. Tuni phat chan geiya kanu le kapa damna hinpe Pathen kathangvah in. Chule tuni kanu le pa kichenkal kum 50 lhinna ahung khom mipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Kei hi sei di, ka inkote hin numei chang khat kahi vanga hi punishment hi eipeh bih jing u ahin. Iga ti dinga chu, ajou a jong chu kapan eihin heimil di chule kit in, abana ka u ten ahin heimil kit un ahile. Tua thusei dinga jong hi seida tange kati le. Achang khat nahi in atia punishment eihin peh kit dan uvin kagel in, ipi jongle, kanu le kapa kichen ni kaga hetdoh a hin, a date ho kahet na hin kapa koma hin, nana romantic kei e, Valentine's Day nia kanu nana kijampi kati na hile, ama jong chun, kanu jong chun, imacha kahet, keiho hin, imacha jong kana gel phai ve kati, ati in, ahivanga chu kapa chun ana het thim hin tin, a message u in, chi tuni phatna amani Golden Jubilee ahung lhin hi kangaito le, aneo pen kahi vangin kakipah in Pathen in damna apeh in, genthei tah a hinkho ana mang hijongleu, ana hijongleng un, tuni chan hichan geiya Pathen in damna eipeh uva, phaiya quarter a kaum lai uva chu kanu le kapa hi gari a hung jiuvin, akihouna khat u gasei leng. Ahung jiu khu lampi a khu kapa jong hi hatlou ahin, gari ahung tol phat le khun, kanu hin asung lel jin, ahile, gari jong atam tai ati jiuvin, hile ama le teni kihouna a chu. Eini bon, tunia hi gari a itou thei le, iti tam da diham, ati, ti hon kakihou ji hon atin, ahinkho mandan ho hi, isei ding hile tampi aumin hijongle tuni kipa ni ahin, kisei da intin, hiche ho keiho ucha jong hichan gei kalhin nau hi, kanu tao hat jeh le kapa pottho ti diham, keiho eikhohsah dan dan hi, lekha simna langa hi kapan keiho hi eitilkhouvin, kanun taona lang le Pathen thu langa eitilkhou uvin. Ka ute ho hi class tam jep tia chu room a khu atouvin ahil jin, kei chu common room hoa khu kaum jin, ahile ka ute ho hi ahung imut phat ulen kapa khu lhung in a khu achil akeng sih khu tek tek tia poh intin, ahile kei jong chun ka ute a imut phat ule hin kapa tabanga hi kakhun gin khu kaga boh ji le ka ute ho chu thoudoh sau sau ji ahiuvin. Hiche ho chu, hiche kapan eina khohsah dan u hi kangaito le, tuni hin atum beh in ka ute jouse, goma, kei toh, kanu le kapa chunga hin athah beh in kipa thu kasei in, nangni insung keiho ucha nagel khoh jeh uva hi keiho ucha ka ute jouse hin keiho kahiuvin, hichan gei hi kalhun thei u ahin, nani hon chunga kipa thu kahin sei in, chule kanu le kapa ana hahsat hon chu kapute, ima jouse hi kapute jal ahi kit, ahahsat hon vanga chu hichan gei kahung lhun jeh u jong hi kapute ho jal ahin, kaneo lai uvin kapute ho kom ngen a kana um uvin, amahon kanu le kapa chu aboi ni jongle, keiho ucha chu eikipuitouvin, Ka gilkel, gilkel lou ti, ka oi u ameh uvin, ni bu khu akam uva patna eina mop uva. Tia hi ka pute jal a jong hichan hi ka hung lhun u ahi ti chu ka seidoh kit nom in, chubana chu tuni hi amahon jong hedoh hih uvin tin, kei in aguhcha a, kei le kei a kan i khat nom chu ahile, ka nu te le ka pa aboi ni a, keiho eina boipi jing, keiman achom a, ka nu neo teni, ka nu Semchula aumpoi, ka nu Choi le ka nu Meng hi, amaho kin gon hi jing jongle, keiman, ka nu le ka pa ana kithopi jing hon, jal a chu, thilpeh neocha cha ka ga nei nom in, chi chu adih lou kha ahi jongle, eina ngaithem uvin lang ken kan, ka nu Choi toh ka nu Meng chu hung hon le. Choi toh moi neo in pun. Amani hi, ka nu te sanga jong kana ngai jo ahi. Hichan chu kei phat hin tin, ka seikhel aum le nei ngaidam mai uvin. Kipa umin, Mimi, thilpha bolna chunga kipapi soh kei uvin, ka nu hin, sopi pasal li ana nei in, ka pu Paokhanmoi ahi, ka pu Thangzalen ahin, ama chu tuhin aum tapon. Chujou a ka pu Paokhanmoi ahin, ama jong aum tapon. Tua hi ka pu upa Holneilom aum nalai in, ka pu khat jong aum in, Pu Genneilien, ama jong lai hin eiumpi in. Chule sopi numei thum, tua Mimi in akou, ka nu Kimneihoi, ka nu Thinchoi, chule ka nu Sem hi tuni hin boina jeh in, ahung thei pon, ka nu, ka pu te ho, ka nu te ho hin, kei hi atah pen kahin, alhum pen, Mimi aneo pen chan a hi, eina donlen u ahin. Class 10 kasim chan uva hi, hahsa kihi jeh chun, ka nu le ka pa hi, lou kon ham, natong ham, ipi ham a pot phat le amaho hin eivetkol uva hitia chu, tuni chan a hi, kipa ni hen lang, dani hijongle. Aboncha chung uva tuni phat ahin, eidinpi jing uvin, ei support jing uvin, amaho chunga kipa thu kahin phong chu hintin, tua hi, ka pute, Mimi chun ikhat ahin bol tan, ka pute, ken jong thilpeh, bolpeh nom kanei in, tun ama kinona dingin, ka pu Thangzalen, aumlou le achapa Johnson, aumlou le Pu Thangminkhup, hung uvo, khat penpen, chujou phat le abana dingin, ka pu Paokhanmoi. Ama jong aum tapon ahinla, ka pi hung in, ka pi jong hung in tin, chujou phat le abana, nangni hung hon in lang, ka pu Lom, ka pu Lom toh, Pu Gen toh, nangni jong hung jeng hon o. Ka pute, ka nute, naboncha chung uvin, natute hi, ka kipah mama jeng uvin. Ikhat jong hintin, tunia laiya program a hin chu, ahung chunga, ahung lhahpi, kin thempu ahin, kin thempu toh, amaho jong thilpeh dohna hin nei ngal inge katin. Chujou le, ngo. Khut beng ute, khut beng pe ute. Kipa um behseh e. Tun artist kahung ding kit lou ding jeh chun Lenchung, Chuchung toh Chung hung o. Abana Nu Hoineilam. Abana conductor, Pa Paul, chule kin eimanpeh ding, Upa Thonggin, toh Upa Khupthang. Tua hi videography ho ein cover peh u. Photography te, chujou phat le houbung committee a last ding. Houbung committee ho. Kakipah in, chule tunia hitobang kin loupi iman niuva, ka u Sokholal, ka upau, ama tunia hung theipon, hijongle pangnom mama ahin, tunia program iman nauva, kin program kisemna hihen lang, church committee ho toh, ima jouse agontoh ma chi keu keu chu hilouva, laiya Jubilee song jong hi aman eibolpeh ahin, ama chunga jong kipana lentah kaphongin ahi. Tun chate phat ahi toh kilhonin, chanute ipi, chanute an phat, nang nadin ngal ngal le chanute an phat keihon jong kamang nom uve tin, amaho jong chu kou katin, chi jou jou le kin o, thim utin tute chu naphat kilah pai pai diu vin an kahin hetsah in, chanute ho. Jalin tuni nikho a, hitobang phat pha hun pha eipeuva, kanu le kapa program a lolhinsah dinga hung kalsong ho jouse Pathen minin nachung uva kipa thu kahin seije, chibai kahin bol e. Tuni nikho hi mi tamtah in hitobang ho hi mu jou a, mu thei a, mu jou lou, chong le mang nom a, mang thei lou tamtah um laiya, kanu le kapa hi Pathen in lungsetna aneijin, tuni nikho in kum 50 lhinna chanin Pathen in achingin, Pathen in ahoidamin, chujongle naote ho jong Pathen phattheibohna jalin ahung kihoukhom uvin, nu le pa hichan geiya Jubilee mansah thei a, amaho jong Pathen in damna apeh a, ngaito theina apeh jeh uvin, kanaote chunga jong Pathen minin kipa thu kahin seijin ahi. Chujongle neokhat kaseinom khat aumin, keiho insunga hi keipa hi atahpen ahin, tua tuni Jubilee mang hi kapa hi alhumpen ahin. Hiche insunga hi ibola, ei custom a chu insunga atahpen hin apu min alo ahin. Ibola, Daikhokam ahin atahpen hi. Ibola Daikhokam ham ti chu tuna hi kaseinomin, Pengjang a kapu Mangdai, Mangdai Daikhokam ahin, kapute hin nasatah in eina lungset uvin. Kagenthei nau, kahahsat nau, kaboina ho jouse uva kapute hin eina umpi uvin, eina vekol uvin, hiche a chu kapa ho hin adam laijin, aseijin ken jong kana ja in, ipute uvin eilungset behseh uvin, hijeh chun Pu Mangdai min hilou ute ati hin Daikhokam hi amasapen ahin, hijongle Pu Mangdai min chu kalauvin Daikhokam ahin. Tuni nikho in kanu nungsangte, kapute ho jong tamtah nahung uvin, Pathen minin nachung cheh uva kipa thu kahin seiye. Hepa alungtong e ati chu alungtong ding mong ahi. Ipi jeh inem itile Telsing meimei bon alungtong ahile, tuna kapa hi Telsing min lou ahin, alunga lungtong ding ahin, chuchu insunga chate ho hin alung hung han tengle hepa hi hitobanga min lou ahi ti hi igeldoh uva, hita chu ingaidam juijui diu ahi ti hi kahin seidoh nom ahi e. Chanute ho kakigel uvin, tuna hi nu le pa hi ipi ipi diu ham katiuvin. Bel katiuva le tulaiyin bel jong insung tina ivetna le jal sunga akikhup lhanglhungin, akimangcha tapon. Chule pon pe ding katiuva ahile, pon jong kin le dong akhoh tengle akimangcha juiyin. Hiche jeh chun kagel uvin chanu ho, insung chanu ho kakihoukhom uvin, blanket khat toh, bedsheet khat toh, pillow cover hi asetnin kahin lauvin. Hiche chu tuni kanu le kapa kabol thei sun u insung chanu hon kahin gift nau hintin, chule hiche lai hi mi aneh jou ahung kichai a, mi ache nung tengle chanu hon anei teitei na diuva, amani bedsheet ho ihodoh dingu, a blanket ho ilahdoh dingu, a pillow cover ho ilahdoh dingu. Tuna eihon ipeh mong mong hi anei set teitei hon na dinga iphapeh diu ahi ti hi chanu hon ihet diuva kahin deisah ahin. Tun insung chanu ho chu hung uvin lang, henu le hepan hitobang Diamond Jubilee amuna hon hi kipa aumin, thilpeh toh lim kilahna toh nei jou hitin, chanu ho jouse thil jong chu hin cho jouvin lang, hiche chanu ho phat hitante, kakipah uve. Kipa umin, chate phat hichan chu hitan tun, atuten aphat ahung kiman taleu phante. Pi ho jouse nilhah pha. Masapen in hitobang nikho pha eipiu chule, kapu le kapi kum 20, 50, kum 50 chan gei apuilhung pau Pathen thangvah in um hen. Program kamu til a chu kei tute phat kamu a chu la khat ga sip pia ga kisa hin kati le, kanu penpen adachah khe in, chijeh a hi, tunia hi kei tute representative a lai hung dingdoh kei tan. Kapu toh kapi hin, tute hi eingailu mong mong uvin, eilungset uvin, eihomtho jong eihomtho uvin. Chijeh a hi tute hon jong, mun chom cheh a um kahiuvin, Siliguri a um loi, Guwahati a um loi, Shillong chule Tuibung a hi kakithe thang u hin. Ahivanga kapu toh kapin eilungset jal uva hi, eihon jong gelkhoh tah a, kahi khamkham uva, kahung kisukhom uva, kahung kihoutoh uva, phat chomkhat kahin man diu hin. Tua hi, tuni Valentine's Day toh ahi toh kilhon a, kapu toh kapi hi, keiho, tute ho sisin, bouquet khat kahin peh diu hin. Abonchauvin hung doh uleu. Memento deu, dan deu khat jong kahin sim uvin, kahin simdoh ding ahi. Kichen kum 50 lhin, kangailut u kapu toh kapi, nakichen lhon kum hijat pi nahin umpi lhon jeh in, Pathen kathangvah uve. Tuni nikho hin nakichen lhon kum 50 alhing tan, hiche nikho het jing le, natute uvin kangailut dan u, kahin hetsah nau, ngailut thilpeh ahi. Kapu toh kapi, kahin peh diu ahitai. Tua hi, kei la sa ama, ana ma u hia, kei khel a, la sa ding a thim deu ati diu ahin. Muni, Lhingjui Munin la aman phat hin kiman in. Le, kipa um inte. Hung jouse sun pha kaboh in. Kei chu ahile, kamin chu Moni ahin. Tuni kala sah ding ahile, kapi deilhen khat ahin. Kasah thim lou vangin jong neina ngaipeh diuvin kati me. Kataonau sangse, Pathen, ka thum teng le ikim nei pe jing. Ka lunga ka gel lai jingin jong, nangma in na hesoh in nei pe ji tai. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglel lou chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji tai. Lungset thim ngailutna a ding Pakai, ijakai bulhingset a nei na hil. Nangma koma tao jing jing te ho, nangma in bulhitpi louna nei ji poi. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglel lou chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji tai. Ka hinnau le ka damnau ding Pakai, ka sil ding le chen ding hinkho le phat pha, nangma koma tao jing jing te ho, nangma in na hesoh in nei pe ji tai. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglel ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji tai. Ka taonau sang jing Pakai Pathen, ka thum teng le ikim nei pe jing. Ka lunga ka gel lai jingin jong, nangma in na hesoh in nei pe ji tai. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglel ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pe ji tai. Pathen loupina chang tahen. Tua hi ka pi min lou masapen Tinghoinei in thu chomcha ahin sei ding ahi. Nabon uvin sun pha. Tuni laiya ahung jouse, naphat manlu tah u nahung peh uva ka pi toh ka pu kum 50 alhin ni akichen nau, kamat nauva, nahung jaopi jeh uvin jong kipa thu kahin seiyin ahi. Kei hi kahile, ka pi toh ka pu dinga, atunu masapen chule, atu jouse lah a jong, athumna kahi toh kilhon in, amateni ngailutna le lungsetna chang masa loi kahi hi, kakithang-atpi mama jengin. Chule, tua hi adihtah chu ka upa thusei ding ahi nahivangin, aman jing le exam anei a, ahung thei talou jeh in kei kachan ahitan. Kisei khel um jongle ana kingaidam jing u hitin. Ka pi toh ka pu hi kum 50 akichen lhon ahi, in jong hi ngailutna dimsel in ahin sem lhonin, thil ho jong abol ding dol dungjuiyin ahin bol lhonin chule Pathen phattheina jal le Pathen ngailutna jal in keiho jong Pathen thun hoitah in ahin tilkhou uvin. Kapi toh kapu a kona thil khat kavetsang pen chu ahile keiho hi, iti sei ding ham. Kakhoh phat u hen lang, kalou chal pet phat u hijongle, eidotbol mama jing uvin, angailut nau, eilungset nau chu, ipi ti ding ham, lhom ji lou, hung kim ji lou ahin. They never make us feel unloved ti ding. Chule, amani banga, hibanga kingailut ji kimu hi vangphatna tah khat chu ahin. Hijongle amani sang chun keiho hi kavangpha jo uvin. Ajeh chu amani tabanga nu le pa, pi le pu ti thei kanei jeh uvin. Hiche ho jouse chu Pathen loupina kape masapen in ahi. Keiho hi, chapang ho hi Golden Jubilee akimat ding ahin sei a chun, ka excited lheh uvin, kathilbol diu, iti kabol diu ham ho jong kaboi lheh uvin, hinla kanute kapaten eihung support uvin, kathilbol diu ho jong ahin guntup pi jeh uvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule achaina din, keiho hilai hi atute hi kakim pouvin hijongle, aum jouse hihen lang, aumlou jouse hijongle, amaho jouse thakhel in, ken kapi toh kapu chungin seijou lou kipana kahin phongin ahi, kakipah e. Ajong keihon jong cake khat kahin simpi uvin, tua hi cake cutting inei diu ahin. Tute ho nabon uvin hung potdoh uvo. Nasa ding ham? Ka u. Tu hi amasapen in kapu in kapi hin nehsah hen. Hichan chu tute phat hitan tin, tuhin abana kapu le kapi mou fel tah le phatah ho aphat u hung kilah dingin kakou e. Kipa um e, tuni nikho Pathen in phat kigong ho, mi hitijat hi eipuikhom uva, kanu le kapa a Jubilee ni mang thei a, Pathen in thuboi vengvung ho lah jong eiumpi jal uvin kakipah in ahi. Tuni in moute ho jousen jong adeh in, Kaka min jong ahin seitan, mi min jong ahin seitan. Kapa hi lungchang nei, kanu hi achon a chon nem, numei mong mong. Ajeh chu taona puma insung hin vekol ahina in tuni in nu lolhing ahin. Amoute jouse jong, ama umchan hi kaveuvin, pasal chunga vang hi thunei lou beh kahiuve, ti chu kahin seinom hin kanu jal in kakipah uvin. Moute ho jouse hung khom uving katin, kanu le kapa thilpeh khat hin nei uving kate. Kipa um e, kanu le kapa kum 50 lhinna Golden Jubilee hin ajouvin Kaka min jong ahin seitan. Damhon ai le Diamond Jubilee chan mang thei dingin Pathen in phattheiboh intin, moute ho jousen jong, nu le pa tuni kum 50 lhinna ni katiuvin thilpeh kanei got u ahi e. Papa, chu pi kijih pen kha. Pathen thangvahna ipeuvin, phatvop hina a insung mite koi koi ham ti ho kiphon louna jeh chu tua in mu jouseu chu ahin. Hitoh lhon chun tua nukhah pen a chu moute ahin. Hiche kah lah a hung che chu ivetna hile ipi mudoh diu ham ken kamudoh dan tah chu. Tua ipi le ipu 50 Golden Jubilee mang teni hin, achate ho hi apute uvin ana lungset lheh uvin, ana ngailu lheh uvin. Ale tua chate ho, amani dinga tute ho hi, amani hin nasatah in angailu lheh in. Hiche ngailutna generation chu pass it on ahi jinge ti imu uvin. Moute chan ahin kichai jin, tuhin phat vop hina noiya, pute phat Upa Kholneilom Vaiphei phat mang dingin kahin kouvin ahi. Hallelujah. Kipa ka um a. Kum 50 huitung tah a ka u teni hung puitungtu Hatchungnung Pathen kinga chun kipa thu kagen a. Jilou a chun tuni hun a ka u teni kum 50 atin nau maicham, kipana maicham asemna chung u ngainatu hung khomte ho jouse, keiu pute lama pat in le, nabonun chibai kahung bol kit hihen la. Hilou a chun, tuni hun a hin phat chu akino thim ta. Kino thim jing le le tuni hun a hung khomte ho hi kiet veng veng ahile akoma dang i um pouva. Angainatute, tute insunga kinaite ngen chang ihiuva. Hijeh a chun phat hi kino thim le le nom takin matpi mai hitin um o. Nikhat chu, amau a dinga ipeh doh chu nom takin mang mai hitin u. Phat chu kino thim jeng le le, nom takin mang jou dingin le mipite ho, hung khomte ho jouse koma i um lou jeh un, kahung chilson kit hihen la. Jilou a chun kakipah a tuni hun a hin, ka ute, ka tute hon, keiu pute ho le, program a, hun mang thei dinga program a hun eipeh jeh u hin, ka u teni chunga hin, tute ho jouse chungin le kipa thu kavah gen kit hihen la. Tuni hun a hin pute lam hi kiti mai le kei hi aneo lam kahi ta. Ka u teni, pasal teni hin eibeisan, ka nu le ka pan eila beisan ban u hin, ka u teni hin le eibeisan ahi tauva. Amaho hi um nalai leu chu agen ding u tamtah um ding ahi. Ajeh chu keima hi aneo lam kahi tah jeh a hin, ti mai le hen tu ka tupa pa Daikhokam ho loi khat a hung kikhang gol bep ma, amau chunga bep kahi ti hung khang khom kahiuva. Thuti takin kagen ding hile atam in le keima lunggel jing a chun, kakoi tam pu. Amasapen a kavah gen doh nop chu ahile, ka u teni hi, taksa lam jeng a chun khankhodol a chun chu ka u, Daikampa ka u Singmang hi, ka makpau le ahi. Jilou a chun, ka u lenpen pasal ahi ban a hin ka upau le ahi kit a. Jeh ban a chun, ka nu le ka pa le ahi bou kit u amau hi. Tuni hun tenga, nu le pa di, kahung nei tou u. Ka makpa pau hile le, ka upau hile le, ka nu le ka pau ati hi kahung mat tou peh u tuni hun tenga hin, hiche bangma lam jouse ahi, ei lam hil le, eipui hoi a pang tou jing ahiuva. Kum June tha hile kum 50 pha ding kahi ta. Kei pen ma hin ka u teni hi ala kicheng ahi tauva. Ala kichen u kipat a hin, ti mai le hin, ka nu ka pa ka u te ho toh ti hin hung khosa tou khom ahiuva. Ka nu le ka pa hin le amakpa pau ka u Daikampa hi, makpa ahina hin, ama hin, nu le pa lung le ala sutup a, makpa ahina dol hin le buti, nu le pa ka u te ho, hin lang adang dang, ka u dang dang te ho hile makpa ahina kong a hin le ama hin, pan nasatah ala la, ka nu le ka pa hi ala kithopi a ti a chu ahung khosa tou ahiuva. Ti ahung khosak tou nau a hin, tuni hun a hin amau tenin le gen nom pon tin u, genthei haksat ahilou le, thil jat chom chom ti hi, keu apute ho hi toh hung um khom a hung thuk khom keu pute ho hile insung khosak lam a, mi nopsa chu ala kihi lou ahi, hile le ti hi, kanu kapa toh ala kithokhom u, keiho kahung peng a, katute ho ahung peng u, tihin hung kihung khosa toukhom a, tuni hun teng ahin, tihin hung khosa kahiuva. Makpa lam dinmun a chun gen a chun chu ka u hi, ka u Singmang hi chu kanu le kapa hihen lang adang dang ka u te ho hin le makpa ahina ahin, kisonpi umtah le mattah tah a ala mat tou jing u ahi ti hile kavak phongdoh nom kit a. Keiu insung bep hilouvin ka khosung u Tolbung khosung na teng a khun le, khosung lam a hin ama hi mat thei tah le, mi kukal tah le, mi doha thuk tah khat le ala hi kit bok ahi. Kahin sep ding khat, bol ding khat ati te ho chu, bang hem phutun tun a semdoh teitei. A lampi umlou igel te ho khu le ama hin bang hem, alungthim hi adoha le thuk thou, pil le pil thou, chalak le chalak thou. Lam khat bek a chu bang hem, hung ngaito a mo, alungtup khat, khosung a ding hihen lang, insung a ding hihen lang, khat hi molso teitei ahi ti hile, makpa ahina kong a hin sumolso jing ahi ti hile kavak phongdoh nom kit ahi. Chua hin kapa hi athomhao a, kapa thomhao hin ka u hi achanu lak a achanu len pen u ahi. Jeh a hin, masang a chun kho khat in ala chengkhom jeng leng un le, ala umkhom jeng un le, naichan ala um leng un le, kapa hung thomhao phat hin in keng a hin kahung umkhom kit ding u jeh hin keiu insung hi, bang hem, makpa le hitalou mo, tu le cha le hitalou. Insung u le nao gol a hin katute ho hi toh ti hin hung seilen khom jeng tuni hun teng ahi ti hi amau hi 2010 kum he 11 kum he ma ji lam a hin ahung kichondoh u ji masang si chu ti chun hung kikhosa tou khom kahiuva. Tichun kanu hung bei a, kapa hung bei a, jeh lou a chun ka u teni hile ahung bei u ahin, tihin amau teni hi upa le kahung mat jing u, nu le pa ahile kahung mat tou jing u ahi. Tihin eilam kihil u, kanu le kapa, ka u teni ahung bei nung hin keiu hi chapang chacha kahiuva, ka u teni hin eisomdol tou u, upa hina lam in eisomdol u, nu le pa hina lam a hin tihin eisomdol tou u. Jeh teng hi amau jal a le hung tung kahi jeh u hin, ka u teni chung hin le kipa thu kavak gen kit hihen la. Ka u hi vak gen kit tamai leng insung a unu ahina dungjui a hin, kapa hi Burma sepai a la pang ahi, kanu toh kapa hung kichen u ahin, kapa hin kanu hi Burma lam a la pui a, Burma a ka u hi hung peng ahi. Burma lam a chu, mahem, chanu hung peng kiti chu bem khat a ngainatna le anei ding u kanu le kapa hin. Ka unu hi, kanu le kapa bep le hilou in, kapa lian te ho, kapa dang dang te ho ngainatna le hi ahung chang a, ti a chun hung khosa tou, ati hin ka u hi tuni hun teng a hin, keiu bangti le unu kahina dol u hin, insunga u lian pen ahi toh dungjui hin, ngainatna lian tak hile ka unau cha ho va hin kanei chet u, ama hin le unu ahi dungjui a hin, anaute ho jouse hi, vahem, achate um ta jeng le le khoksakna chom bik tak khat hi unu dinmun a dinna hin, ngainatna, poknatna, khotona khat hi einei tou jing a tuni hun teng a hin, ti hin eiche khompi jing ahi ti hile kavak phongdoh nom kit a. Jeh lou a chun ka u hi ka pachatna khat chu, ama hi, gunchuna khat a gun chu chate lekha simna lam a hin kitup tak cha haksa pumpum jeng le le chate ho lekha, exercise book ti ho hen lang, ahilou le subject, a school subject te ho hi haksa tak a u hinkho mang jeng le le kibuting tak le kitup tak cha hi, a chate ho hi, a school lam u arrangement abolpeh kati hi lekha hi ahung sim tou sak a. Jeh lou a chun alotinna thuguk khat kagen doh nom chu ama hi pauchapna hi agunchu a. Ka u Singmang hi, bahem, lungchom belbul ahi vang a hi chu, ka u pauchapna hi suboi khalou ahi. Tuni hun teng a hin, kamudoh khat chu, ka u hi, nitah lam cheng hile dak 8 dak 7 tum vel hile pauchap sek ahi. Pungkah khat khat bang apauchap chang hile um sek dingin kagingcha ahi vang a chu ka u Singmang hi igen gol u khan mo, lungtong thim jeng le le ka u pauchapna hi tuni hun teng a hin suboi lou ti hi akitohpi a. Jeh teng a hin achate ho hile sempi ting thei ahiu ti hile mudoh thei in aum a. Jeh na chunga hin, ka unu chunga hin le kakipana, behem agunchuna chunga hin kakipana alen ding ka, jeh a hin apaochapna te ho hi Pathen in amalsom a, hun ala kicheng til lim u chun, hahsatna tamtah ala thok jeng ma le tunung a hin Pathen in vangphatna ape ti hi le ama pat hin mudoh thei in aum a. Hijeh a chun ama jal in le Pathen kinga kipa thu kavak gen kit hihen la. Chan chu lam a chun vak gen in katin, chule katute ho hi le avangpha uva. Doisakna ka u jal a hin katute ho hi le achang u, keu unau chaho doisakna bep hilouvin, apu dang dang te ho, Pengjang lam apu te ho doisakna le achang u, mun chom chom a apu umte, Tulbung a umte doisakna ho hi le katute ho hi achang u avangpha uva, jeh lou a chun tuni hun a thil kigong te ho hi katute chungin le kakipana thu kavak gen kit hihen la, nu le pan ahung dampi u, nu le pa jal a, jiteng la hung khosak nau, nu le pa kum 50 atinna a, nanghon ticha hi nu le pa choihoina la vak pehna chung u hin le, katute Daikami in lang Suhkhubi in lang Suhthianngairemi te ho chungin le kipa thu kavak gen kit hihen la, pute hon, pute lam a pat a, bahem neokhat kavak suklat nop chu, jeh chan chu hihen lang, ahinla tuni hun a hin, ka u teni, ka u Singmang hin, ka u Lamneiting, Pathen in kum 50 ahung puitungna chunga hin, keu hin le, pute ho hin le, kipa etsakna in, thilpeh kape nom u. Jeh a hin ka u te nupan hi kavak et ahi chun amau hi taksa lam a et ding a chun thansu ahi tauva. Insung le ahung sempi ting tauva, chate le asempi ting tauva. Achate ho hi le i et ahi chun, katute ho hi i et ahi chun, Pathen lungsetna, Pathen malsomna jal in, alen pen Daikam le tuhin second in command ahi ta. Jeh lou a chun, abana Suhkhup ahi kit ahile, Assam Regiment lam in Subedar ahi kit ta. Abana Suhthian hi, Suhthianlal hi i et kit ahile agriculture lam in gazetted officer khat ahung hi kit ta. Jeh lou a chun aneo pen Ngairemi le tuhin IAS ji khat ahi. Hiho hi ka et phat ahile, katute chunga hin le kakipa a. Katute ho hi le, upate gen dan hi ahile, sakap thiam, mihat sakap thiam ngen ahiuva. Ajeh chu, vak kiti tamai le, alen pen Darkhokam kap le alen a, Suhtinkhup kap le alen a, Suhthianlal kap le alen a, Ngairemi kap le alen a. Katute ho hi le, ipi le pute, tilmai le hin, bahem, mi masate hon agen dan u chun mihat, mihangsan, sakap thiam ati mo, tulai khang dinmun a chun, alen pen pan BSF a second in command akikap doh ta, Pathen malsomna achan ahile, tukum, kum kit vel hi le le, commandant le kap doh thei ding ahi ta. Aneo pa Suhtinkhup in tuhin, tu le tu dinmun a hin, Assam Regiment a Subedar akap doh a, abang phat le ama hi le, Subedar Major hung kap doh ding dinmun hin aum a, chun, Suhthianlal ahi, ama le agriculture lam a gentahsa gol a khan officer, gazetted officer khat kap doh ahi ta. Jeh a hin aneo pen kavak hemil a Ngairemi le IAS posal kap doh ahi ta. Ahile katute ho, vak ti mai le hin upate thugen hi le, ka selpi gui a peng ati nau hilou mo, ka selpi gui a peng te hon akap doh ho hi thil neo, thil aneo bek bek chu umlou, kisunpi um tak le kithang-atpi um tak, lapi lapu te ho hin kahung kithang-atpi mama le hiu ti hi le kavak phongdoh nom kit ahi. Jite ho jouse hi lanu le lapa jal ahi jikin, lanu le lapa chu Pathen in amalsom ahi jal in Pathen kingin kipak thu kagen kit hihen la. Chan chu kahun topna hin tin, tuhin puten thansu, Vaiphei thansu, ka u teni hi athang ahi tauva, achate asempi tauva, taksa lam in le asempi ting u, thagau lam a le kisunpi um ahiu, katute ho hi, mom le chep lam hihen lang, khamthei lam a le, komacha khamthei lam a vangol le aum pou, akham toh u, kitup tah cha um a, tahsa lam in le asempi ding u, thagau lam in le asempi ding u. Ziak a chun ka u teni hi keu Vaiphei te chun thansu kati uva, akithang hita mo, bangma jouse bol tup sa, bol tup jou hi ahi tah ziak u hin thansu pon khat bak silsak in katin u. Chule ka tute ho jouse hi sakap them ahi ziak un, asa honna ding un belpi khat toh pe in katin u. Tuhin ka u Jolhing ahi, numei te ho kha hung u hen la, pon ho, bel ho hung pe in katin u. Ajo phat le ka sopi, ka u te ho hin le pon silsakna ho anei nom u jote chule hung mang ngal ngal in katin u. Hung u le tuhin. Vaiphei ten thansu pon kati uva. A pon chu bangma ahipoi le le, athang ahi tah ziak u hin thansu pon kahung silsak nom u. Jilou a chun ka tute ho hi sakap them ahi ziak un asa honna ding un hi bel hi le kahung pe ngal u. Tuhin pute ho jouse kha la umna mun un hung ding bak le chin u phan e. Nem khat ni deu ti. U hung a, nang khat ti khat la koi pota dan le hung silsak kha. Hung u, hung u, pute ho jouse kha hung a nang le. Ti khat a khan koi pota dan le hung pe ni kha. Ding ti la mi pon ti. Hung u nang le hung jeng u. Numei te ho kha le hung jeng u. Hung vale, hung vale. Lalpi. Bel chu chei hu vin lang e. Step anoi a chun chi ben lai leu chun first a. Apute ho. Gajao vo, gajao vo. Tuhin ka u te, sopi numei lam te hon le, pon a bak silsak nom u jiga ho chu hung mang ngal jeng leu phan a. Keu insung a dinga ka u nu ahi, ka u pau hi ahung thei tapou, ka u nu ahi ziakin. Tuhin ka u kei chunga nu ahi, ka sopi. Lim kilak piu na. Ale, ka u teni hi Pathen in malsom hen lang, damsot u hen lang, mabanin Pathen in umpi tou jel ta hen ti chu pute lam pat a ka doisak nau ka vak gen doh thei le ka vak bol thei chun chu hichan chu hita hen, ka kipak ui. Na beng u hite le, pute langa kona thilpha bolna le chutah le thusim chi dan ho ija tauvin, kipa um lheh jingin tuhin phat aban na cha lou hitin, vahchoi la eisahpeh diu Nu Hoineilam, i kou masang uvin, i tounau sot tah in khatvei ga ding khom u hitin kijijang ta diu te. Aji nom nom kijijang u te, tou sot nau sot tan. Ale na tou u hitin, vahchoi la sa dingin Nu Hoineilam kahin kou ve. Tuchan eipui ka bel Pathen nang bou nahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, na phatna le nei khohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Suhlamto a neitu in neikai jinge. Hulse tangse lah a eipeng nangma nahi. Thina thei mun tamtah lah a eipeng bitna o ka Pathen. Neipuihoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasang, neipuihoi dan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat banga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chan a neipuihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen phattheiboh peh tahen, kakipah e. Pathen vahchoi la ngaitah eihin sahpeh uva Nu Hoineilam chunga kipa thu iphong uvin. Akile ding toh nakilou uvin. Ponsilna phat jong kahin hon ding ahin tin, thilpehna phat jong, ipi hijongle, ahi tuchan a hung kibol ho chu hichan chu hin tin, hiche phat chu hung kihong ding hin tin, i program u hi achaina kon hung hitan tuhin, houlimna, TSIK Tuibong, hiche amahon jong hung kiseichil uvin tin, chujouva dinga houbung te phat hin tin, hiche thilpeh phat ho hi phat chomcha hung kihong ding ahi ti chu mipi langa kona kahin hetsah hin tin. Nikho pha, nikho pha eipeuva masapen in Pa Pathen thangvahna eipeu ahi. Tulai amun amun a daging toh akihal toh ahile. Hijeh chun tuni nikho hi nikho phatah khat ahi ti hi. Amasapen in hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna eipeh masapen ahi. Phat hi akinoh thim tan. Achomlam tah a kahin sei jeng ding. Tuni kin nei teni, kin neipa Pu T. Singmang Haokip hi athusim hi chomcha kahin sei ding ahi. Amasan, eiho Tuibong sunga hin, insung kiloikhom, akoi akoi in inei chilchel uvin. Ama hi Tuibong sunga hin, TSIK kiti chu Tuibong sunga kiloikhomna hin, ama hi term thum chairman ana pu hi. A founder ana hi kit in ahi. Hijeh chun tuni hin insung min akiven ahile, hitobang phat hoi phat pha apeh jeh chun, insung miten kipa thilpehna neocha cha jong kahin bol diu ahin, insung mite ho jong chu kigongsan in um uvin lang, ti chu tua hi, tu le tua hi advisor hi kit ahi, ti chu kahin tahlah hin tin, aban kit a ama hi insung min akiven ahile, Pathen vangbohna channa. District Council a teacher ana hin, teacher post a kona chu headmaster a pension ahi. Hiche chu Pathen vangbohna achanna hin tin. Aban kit a hin, tuni Golden Jubilee kum 50 sung lam ahin jot sung ahin. Pu, pa konkhat a dinga pu khat, konkhat a dinga pa hin tin. Aman kum 50 ahin suffer sunga hin, aloinu pi, aloinu toh hin. Pathen goupi, anu langa sei mason sei, in ngai soh kei tauvin, pasal thum le numei khat anei hi. Hiche kum 50 sunga hi chate Pathen in gou a napi ahin semdoh chu. Akhatna chun, Atahpen chu Pa Daikhokam ahin na, ihet soh kei uvin. Tule tua hi atohna chu BSF in ihet diu, ahe um diu, ahelou um diu hin. BSF ma hi tua hi ama hin. 2IC in charge ahi. A rank ahile Lieutenant Colonel ahitan ahi. Anina chun Seitinkhop hi infantry ahin a. A upa hi Home Department ahin. Anaopa hi infantry ahin. Subedar kai ahitan ahi. Khat hi Home a, khat hi infantry ahin. Aneopen pa hi agriculture ahin, AO ahin. State na ahi kit tan ahi. Alina chun, Ngarimmi hi, ama hi, insunga dinga chu, tehse hon, vakho tui khat ti tabang dan a chu, chanu khat sunsun anei hon ahi. Ahinla Pathen in vang apeh, Pathen vangbohna channa chu akiven ahile, ihet soh kei tauvin insung min, kakipapi mama jeng uvin. Chanu khat sunsun, vakho tui khat seh seh tabang. India dinga chu Pathen vangbohna channa khat chu atoh lhagao in chen, tahsa in chen, ahin semkhompi nu chu, IAS khat toh kicheng ahitai ti chu ihet soh kei uvin. Tupa DK Thangboi toh kicheng ahin. Hicheng chu ihe uvin. Hichun kum 50 sunga Pathen in ma ahin pui a, Pathen goupi chate li. Amalam hinkho ding jouseu ajo chan a ahin semdoh hon a. Tunia houbung mithengte toh, sah le lhanga anai gamla hung ho toh, hitabang program iman hi aloupi mama jengin. Hichea chu nakive kit ahile, Pa Singmang hin minpu hi nga nei. Nu Lamneiting hin minpu li anei tan ahi. Abona chu 13 ahi na, anjo a chu asei uva chu. Chapa tahpen in aphon lha chu. Ahinla amani hin minpu hi ipau hin nga anei a, inu hin li anei tan ahi. Hichu nakive ahile, ama jong a pension a pat a, tuni chan a aji toh Pathen in dam lele a koi uva. Chate ho, mi li jong, service asemdoh, bolthei chan a Pathen vangbohna chan nau. Amani jal a channa ho ivet na le, aloupi in, igamsung u le inamsung uva dinga hi ivet na le, hitabanga Pathen vangbohna chang hi kivang dingin kamu ahi. Insung min. Hijeh chun tuni nikhon ihe soh kei tauvin ahi. 2023 a pat a, tuni chan a hi, lhathah khu kum 3 lhing ding tan, gal in satna uva hin. Nupa somai kim jou lou. Mi li peng cha gou, Pathen goupi cha li peng jong mai kim talou. Sagi get jong mai kim talou ahi. A dead body jong kimu jou talou ahi. Tuni hin loupi kasa ma, isa mama uvin, Pathen vangbohna hi achang mong mong uve ti chu akilang ahi. Hijeh chun Pathen in mabana Diamond Jubilee tanang, Platinum hijongle, hichan gei a ding chu Pathen man in pui jing tauhen ti chu hin tin, tun insung min kipa thilpehna, Tuibong khopi sunga, Teisai ke, aphung kisei le isei lou ding tiu le isei tete u hin. Akoi akoi in inei soh kei u hin hiche. Insunga kipa nikho le, kipa thilpeh neocha cha gift, ahilou le, mitsin khojin ni le, neocha cha hijongle, jo kham kham. Ahoubung tin hon, akithopina chungchon a chu insung min neo neo khat kithopi u ta ti hi. Hiche society khat chu, ana kiphutdoh pa chu, tunia hi ipau ipu hi ama hi founder ahi, tule tua advisor khat ahi kit jeh a chu, Insung mi jong kipa thilpeh na neocha cha kahin gong uvin, secretary pa toh, finance pa toh, information pa hung ding jong chun phante. Adang cabinet ho hi boina chom chom a hung thei lou hintin. Chi kipa thilpeh na isem u chu secretary pan hin phong in sim lhan tin. Nasim lha masa nge. TRC insung kiloikhom Tuibong Mary's Golden Jubilee mangmo thilpeh, Pa Singkhomang le Nu Lamneiting. Nakichen lhon kum 50 lhinna Golden Jubilee chan hin puilhung lhon a Pathen chu loupina chang tahen. Mary's Golden Jubilee kin loupi tah nahin gol lhon na chunga kahin kithangatpi uvin kakipapi chungnung vetsahnan TSIK Tuibong hon hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pakaiyin nang le na insung miteu namapui jing tauhen. Psalm number 115 chang 4. Dated Tuibong, 14 February 2026. T. Samson, Chairman, T. Dohuson, Secretary. Insung mi abana ding ho chu ahin kigong ngal ngal uvin, chulai phat sungin abana ding hung pei pei lou chu phante. Abana hung ding ho jong hung pei pei leu chun phante. Ajou le conduct pan, mipi a ding ho hin, tua hi, TSIK nute ho, sese kikou hi o. An ngai ma po tin phat chol lou dingin. Sat, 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 sat ti tau tin, nia lang hi tan. Cameraman, kamo le, insung nute ho, ding soh kei tauva, na pon chauvin. Ahung nai lou um am, insung nute ho. Ale, hichang choi tan, kikhin hiu vo le. Kikhin hiu vo. Phat abanna chu alou hitin, Tuibong ECA houbung mite phat kahin pe e. Kipa umin, tuni Pa Singkhomang ahin, Nu Lamneiting, akichen u kum 50, Pathen in apui a kum 50 lhinna, tuni kin gonte ho mang thei a, eipui uva i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Houbung phat ahi jeh in tuni nikho hin, hiche kin gonte hi insung mite toh program ana kisem in, program kisem ni hin itobang phat mihem in ichan ding akihepon, hijongle insung mite le taona jal jong hi intin Pathen in kin gonte ho kitup tah in atamjo eichaisah thei tauvin ahile, Pathen avel in thangvahna kahin pe kit in ahi. Hijongle kasei nom tah khat chu, tuni a kin nei teni, Pa Singkhomang ahin, teng chule Nu Lamneiting ahin. Keima observe dan in, houbung a kana vet dan ahin, chate ho, atute ho, houin kaina lama kaihoi jing khat mi ahi ti hi kana mun. Lhagao lama jong kana ochat mama jing minu mipa ahi lhonin ahi. Hiti chun chate ho, tute ho, afel dan u, teng chule adinmun ho jong kave in ahile, Pathen a kingai mi, houin bel jing jing mi ahi lhon e ti jong hi, keima mudol kahin phondoh ahin. Chule houbung a jong, thilpeh hita hen lang, ahiloule kipehna lam hen lang hijongle, gunchu tah a pan la jing mi insung minu mipa ahi lhon e ti hi, tuni in ahung khom mipi ho masanga phondohna le keiman kamudol. Hiche sanga gilja cheh a Pathen ana bel a, insunga jong Pathen thu a kikaihoi, taona a pan la jing insung ahi ti tuni in jong atamjo in iphongdoh thei uvin ahile, kipa um kasa in, mailama jong Pathen in ahinkho, amani nupa hihen lang Pathen in damna te ho toh, Pathen phattheibohna te ho toh, mailama jong Pathen in lhonpi jing hen ti chu, houbung thalheng in deisahna kahin pe ahi in tin. Tunin houbung in jong thil kipana jal in thil neocha hijongle kahin gonpi uvin hiche hi kahin pe masang uvin, tuni kin gon a hin insung mite in Joint Committee eitemu ahi toh lhon in, Joint Committee sunga Department EWD nute ho in jong amaho sum hung kidol khom uvin, mimal mimal a bol sangin tin, amaho in jong phat ahin man nom u toh lhon in, amaho hin kou masa ing katin. Tuhin EWD, Tuibong ECA EWD committee member ho sese hung uvin lang thilpeh te ho hin nei dingin kahin kouvin ahi. Tuni hi conduct itam thim uvin. Kei jong conduct a chomkhat hung pang ing katin. EWD nute ho hin, tuni ahung thei hen lang, ahung thei lou hijongle, sum hi hung kidol khom uva committee, EWD committee mina thilpeh ahin nei ahi. Koi koi nom thei u ham. Hiche jou hile Church Committee member ho jong aum thei thei, langa ahung ding thei thei hung dingin, hung pai pai dingin ikihetsah uvin ahi. Church Committee member ho. Church Committee jou phat le kei le ka inneipi in jong pon silpehna kanei lhon ding ahi. Teni le insung mite hon houbung thilpeh bel lenpi tah eipeuvin, hiche jeh in jong amaho chunga kipah thu houbung thalheng in kahin sei kit in ahi. Kei le ka inneipin pon hin silpeh ing katin, hichu keiho phat kichaina hitante. Houbung te phat chan ichai tauvin, tua hi achaina lam mong mong ding ahung hitan. Tuni hi kipa nikho ahi jeh in, thilpha bol nom jouse, tua hi houlimna khat um intin, chujou tengle thilpha bol nomna phat hung kihong ding ahin, chua chu tuni kin nei teni jong ana ding jing intin, chua kona chu ikitol jing diu ahin. Tuhin Pu Singkhomang sopite phat ahin thum, tu phat chomcha hijongle lo dingin kahin kouve. Mipite jouse Pathen minin nabonchakeuvin chibai. Kisei tadi le kei hi, kamin hi Letkhosei ahin, kapute hi mi li lah a hi, keinu hi numei khat ahin. Tunia hi kapu le kapin kum 50 hinkho ahin man lhon, kichen lhon, amanna ho hi kakipana jal jeh a chu thuchang khat kasei lou le, tahi kei le kei jong kahung kitilkhou a, mi thusei them jong kahipoi, houlim them jong kahipoi. Amasapen a hiti tobang phat pha eipeh hi contact pu chunga jong kipa thu kahin seiyin. Abana kapute ni kin chungchanga, Pu Reverend Pi chungchanga jong kipa thu kahin seiyin. Abana aphat hung la di jouse jong, amaho chungchanga jong aban banin kipa thu kahin sei. Kasei nom pen chu ahile, imacha dang aumpon. Thi, ibonchakeiuva hi Pathen houchet ihiuvin, Christian chate ihiuvin. Nakom uva hi tuni nikho phatna hi thum nom khat kaneiyin. Kahin thum nom chu imacha dang ahipon. Tua pasa hi in a icheuva, houin a icheuva, hoilai muna taona nanei u jongle, kapu le kapi hi adamsotna ding hin nataona jouse uva jaosah uvin ti hi kasei nom jeh a kahung dindoh ahin. Seikhel seival kanel in ngaidam uvin lang, thil khat hi kanpe ding ahin, kanpena ding thil ahi, thingten kisei te ding le thil neocha khat houlim hung bol ding katin. Kapute insunga hi kahung khulai len cheh le insung u dim behseh in ipi hi aneopen kigel le phadam ta. Aneopen khat kahin choi ahin. Ka inkote jouse chu hoilanga mu tam? Sei kha um jongle. Hiche insunga hi tucha mong mong kahi tina tunia hi kamchang khat kahin kah a kahin houlimna hi. Seikhel seival kanei jongle Pathen minin kingaidam hiute. Kipa umin. Phat hin thuma phat kipeh lou le, an neh tui lou maithei hin. Kipa umin tuhin, hiti hin nagong u hitin, sei ma bangin, ikipapi soh keiu ahi jeh in, microphone permit hin pe tapong katin. Kapi le kapu, chulai a hung ding intin, thilpha bolnom jouse ikipau ahi jeh in, thilpeh phat, thilpha bolna phat kahin hon jeng ding hin, pu le pi jong, Lalhet jong le chun hung dingdoh hon lang. Thilpeh nom nei jousen, kang kang a, ol ol a, ikipanau vetsahna a, pu thilpeh ibol u ahi jeh in, microphone hin hom tapong kati. Atute ho, ahilou le, chate hon pon kisilpeh ho hi, ihetupeh pei pei diu ham. Hung kitol uvin lang kino behseh louvin. Boi, tak lama khun chin lang mo. Ol ol in, ol ol in. Ol cha chan kang khen khen in. Kum 50 chan ihin pui uva Pa Pathen ahi toh lhon a, thilpeh kipa vetsahna pe u ahin, ol ol in kang khen khen in kitol u hitin. Amani ngel tah koma chun isei nom nom sei tau tin. Kang kang in hung kitol uvin lang. Hung chal jing uvin lang, ol ol in. Tuni Golden Jubilee hin mu a, Pathen in amusah a, Pa Singkhomang le Nu Lamneiting. Congratulation, ikipapi nau, ponsil henlang thilpeh neite ho. Phat ivet dungjui uva, hin chal u hintin, kang kang ol ol in hung kitol jing u tin. Thilpeh akichai tengle kipa thuseina Pa Ningthinlal insung bepa in kigonpeh diu hintin. Thilpha bolna chule ikipapi, ikipa vetsahna te ho. Thilpeh phat ahung kichai in, thilpeh kipana jal a hin bol jouse chunga conductor hina in kipa thu kahin sei in. Lim khat vei hin lahpeh vo, chulanga hin. Tuni hi isei sei uva le conductor tam lheh jengin. Ahinla atam jeh a chu ilunglhai soh kei diu katahsan in. Hijeh chun tuhin program abanna chalou hitin, kipa thuseina Pa Ningthinlal insung bepa phat mang dingin kahin teme. Ka benu le ka bepa, ala kingak nau, i Lalpa, i Pathen, chung Pathen in ka bepa kum 73 apuitung a, ka benu kum 65 ahung puitung a, tunin Golden Jubilee akichen kum u mang ding hung khom jouse le i Pau, i Pathen kiang un ka kipak mama u, i kipak mama u, Pathen kiang kipak thu i gen masa u ahi. Tuni hin program loupi tak a eigonpeh tu Kochom Committee, Joint Committee te, eilemgotpeh them jal un, nomtak le lungawi tak le kipak tak a i program teu atop lam teng a eipuitung ta, i Pathen un Kochom nu le pa kanei teu chungin kipak thu kavak gen kit hen la aum. I pu Reverend Lunkhoneng Doungel, Pathen loupina sulangin, insunga sep ding kilom tak mai maljolna te le kilom taka hoi taka kin thempu hina eimat jo, eimat peh thei a, Pathen eilemgotpeh na ziakin ama chungin le kalung adam mama kipak thu kavak gen kit hihen la. Hijeh bana chun, chawihoina la, pakna la, kilom taka eisak peh tute jouse chungin le kalung adam a, la bonu eisak peh, leisak peh nau hin eisunou a, eisuhing a, eisuhal thak kit a, la chungun kipak thu kavak gen kit hihen la. Hijeh bana chun tuhin a insunga toi le chante hin, kigol taka thilpeh peh ding ti kalemgot u ahi. Ahikin katu bulpau kha achapapa che kit ding ahikin, kipak thugenna kha amaun jingkal man ala bol tauva. Chule ajolpa hi adamlouna ziak un anu toh khatcha le hung theilouvin aum kit tauva. Tuin tucha neopa toh abepa hin, amau chunga kakipak thu mipite masangin gen kanom u, thilpeh kape nom u, tuhin, jolpa, tucha neo ti di dan hitan e, Bibik nu, Bibik pa hile, hung thei pua, kei le kaloinu hung theilou ahi. Kei tuhin kamou tegel toh, kachapa pa lenpen toh, hung uhen la, Bibik nu toh thilpeh vak peng katin amau chunga kakipak mama u, hitiang a Lalpan hon puitung na hi ti hi etsakna dingin vak bol jot katin u. Simboi, nang le hung u. Inkon kimun, ikipak mama uva kum 65 khat, kum 73 tiang, Golden Jubilee hung pui tung tu, hung o Sim. Nao chule hung pui in la tunu toh. Kabol thei sun sun u. Bibik nu hin thansu pon. Vaiphei a dinga kahat chungnung pen te kasilsak se ko chun silsak in tin. Chule keimo tegel hin kiangkoi pon kati uva. Anu pa nu kikoi jing theina ding u kiangkoi pon hung silsak ding ahi uva. Lim le hoi deu ne hung la un la. Che tau le. Nanga susilsak teu boi nang unau chun. Kilom takin hung silsak un la. Kikoi ngit nge tu. Tuhin ka insung u lei ngainatna teu hi ka lung adam a, ka hun ngaina uva ka hun chil u, ka chil teu si buina nei hung thei lou tamtak le um in la tin u, ei ngaina ka ngainat teu ka hun chil teu la hung u. Ka kipak u, la chung u, ka bol thei u dang um pu, an kong sokhom lou a, an kong ne lou a, koima an ne lou a, ei nusi lou ding un. Insunga toi le chan hi ka tam u, hi lama khu uniform puma la an ding u, simsa ei koipi u, hi taka khu, ei kichai chai u le, ahung jouse tu le be, u le nao, pi le pu te, an kam khat chai le le, la kiang u ka kipak u etsakna, an ne chi ti ti uvin, i me ding u chule, atui atui lou chu, i nek dan in jil ma hen la, um dan dan in tui takin ne chet ding un, ka hun chil non kit a. Pathen apha, nang u chunga le apha, kei u chungin le apha, Pathen loupina sulang thei ka umna chung u hin ka lung adam a, ka kipak mama uva, Pathen le nangho chungin ka kipak ui, chan a chun ken ka hun chai inge, ka kipak e. Phat achaina jong hung hi dei tan, an neh taona le phat chaina taona hung hi ding ahi tan. Tuni a, hiche lai, ka pi le ka pu, kum 50 lhinna a, Church Committee in jong program voptu dinga ihin deisah jeh in, Church Committee chunga jong kipa thu kasei in, hepi, hepu kati na lou pen hile, kei jong, Telsing chanu chapa khat kahi in, Leikot kanu hi Leikot te hin, hijeh a chu tuni a hi hepi, hepu tia kan min vo ahi, ahi jong chu kahi, ti chu kan seidoh in tin. Tuhin program sunga phat homtu kihina a, mipi lungdeilou kabol khah le mipi nei ngaidam uvin lang, ibol te ho ilunglhaipi uva ikipapi diuvin jong Pakai minin kan tem uvin, kapi le kapu jong Diamond Jubilee ho chan hin mu dingin Pathen in phattheina boh hen ti chu natupa taona ahin, ankong taona le kikhen taona te ho eineipi diuvin Upa Khupthang phat kahin pen ahi. Phat nu kitup tah a eipui uva Pathen thangvah neipe uvin ahi. Kipah thuseina le ankong taona ana mang ute. Ngailutna le khotona a kamau eipui uva hatchungnung hingjing kapau Pathen. Kakin gonte ho, mihem gon hijeng jongle Pakai tuni nangin neilhatpi uva, hiche kinte ho kitup tah a chai thei a nangin neikoi tah jeh un namin thangvah in nakoma kipah thu kahin sei uvin ahi. Pakai kakimanchahna sung uva mihem kahiuvin, nangma douma a khat le khat kakipachatnau um ahi jongle nangin neingaidam uva, nangma dou lam thil, nangma deilou lam thil kaseidoh kha u, kaboldoh kha um jongle nangin neingaidam uvin tin, nahenga ngaidam kathum jo uvin ahi. Amavang Pakai tuni a hiche kin gona insung mite hitahen lang, sah le lhanga hung khom, ahiloule houbung mite ho kingailutna thei ding kaseidoh khah te ho nangin tamtah phatthei neibohpi jo diuvin nahenga kataovin ahi. Pakai tun hung kikhen uving katiuvin, tuni kin gon kitup tah a chai thei a, teng chule insung mite hon tuni kin a hung lha in, sopi u le naote a dinga Pakai kipana jal a ankong ahin semte ho hi hin sohkhom ding le hin nekhom ding kahiuvin Pakai nangin kanehte ho hi phatthei neibohpeh uva, khat le khat kingailutna, khat le khat a dinga Pakai, phatchomna neitah a, sung le lai a dinga damna, thisan phe le vo a dinga khanletna te ho ahi theina dingin, nangman phatthei neibohpeh uvin tin nakhut a kahin lhan uvin e. Pakai naphatthei bohna ankong te kahin sohchai teng u jongle, inlam kahin jotna dinguva, khat cheh in nangin neilhonpi uvin tin, tuni kin gonte ho kitup tah a neipuihoina jal uva, namin thangvah in kahinkho le kaphat te ho maban a jong neipuipeh nalai diuvin, nangma thangvahna hin pen iti ho jouse chu, eingailu a ka Pakai Jesu Christa minin kahung tauvin e. Amen. Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thumte le ikim neipe jing, ka lungna ka gel lai jing jong, nangma in nahesoh in neipe jitai. Ka thumte le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le hinglou ho chu ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Lungset le ngailutna a dim Pakai, ijakai bulhingsetna nei nahi. Nangma koma tao jing jeng te chu, nangma in bulhit peh louna nei ngai poi. Ka thumte le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le hinglou ho chu ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Kahinnau le kadamnau jing jong hi, kasil ding le chen ding hinkho le phat pha, nangma kahin vahchoinau jong hi, nanga kona kamu jou u ahi. Ka thumte le Pakai neipe jitai. Kei dinga lhasam le hinglou ho chu ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. Ijakai kasimmo le kangaichat ho jouse nahesoh in neipe jitai. kape ding ham? Huhhingna chu khon bang tamsang inte, Pakai min